buatc Ziouv zoux nyei, Ziouv ziangh nyei se biux mengh hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih lamh hnamv. Oix duqv baengh orn, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Cuotv liuz Yesu, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Ziouv Yesu zoux jauv bun mbuo mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, laengz bun mbuo duqv longx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en ceix njiec daaih bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh duqv siang ziangh maengc, duqv Ziouv guangc zuiz, zipv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziouc haih hnamv mienh yaac haih hnamv Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc oix jienv Ziouv nyei waac njaaux. Cuotv Ziouv zoux nyei, Ziouv ziangh nyei se biux mengh hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo maaih njien-youh weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo maaih njien-youh weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc. Haiz gengh haiz longx hnyouv haic, duqv nzuonx daaih buangh doic oc, lauh deix duqv buangh doic aqv. Daaih mv diuh nzung wuov Fuqv Haic Youz nyei nzung gorngv taux Tin-Hungh hnamv mbuo oc, hnangv ih muonz hoc dauh nor, Tin-Hungh hnamv mbuo. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo oc, lauh deix mv buangh fin-saeng mbuo gorngv waac zipv fin-saeng yaac zipv deix mienh muoz oc. Oc, laengz zingh oc. Hnangv naaiv jiex gorngv, nzunc gorngv Happy Valentine Day oc, weic zuqc lengc jeiv nyei ih hnoi mv norm hlaax se bieqc taux benx Valentine Day nor nor, yiem lungh ndiev ninh mbuo hoqc gorngv taux hnamv nyei jauv. Hnangv naaiv zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz, yaac aengx zorqv yie bun taux fin-saeng oc, yaac fuqv fin-saeng, guei liemh fin-saeng, zanc-zanc fin-saeng gorx-kaeqv aengx caux jienv yie mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Yaac zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv ih muonz oc, 2 hlaax saeng-10, 2023, mbuo aengx nzuonx buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou. Gorx-kaeqv, lauh deix duqv buangh longx nyei saah? Longx nyei oc laah, mbuo longx nyei lorqc. Hnangv daaih mienh muoz yietc zungv nyei naaiv dienx taaih longx nyei fai oc? Naaic gaax fin-saeng mbuo dauh dauh longx nyei fai, fin-saeng aac? Nor duqv yaac fuqv fin-saeng gorngv waac zipv deix mienh muoz maah. Duqv buangh mienh muoz yiem naaiv hnamv nyei hnoi oc. Mba'nziu hmuangv nzengc nduov setv sic lunx fai? Bun cing taux mbuo laanh hnamv laanh nyei jauv, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih bun mbuo nyei hnamv aengx gauh maaih jaax-zinh, gauh cing-nzengc, aengx gauh zuotc duqv zien nyei hnamv bun doic. Ih hnoi mbuo oix juangc jienv hoqc naaiv orqc. A'hneiv haic duqv buangh mienh muoz oc. Naaiv nor, bangc naaiv norm ziangh hoc aengx bun orqc, guei liemh fin-saeng orqc, aengx gorngv deix waac jiu tong caux mienh muoz maah. O, laengz zingh haic oc. A'hneiv haic, aengx ga'lauh haic duqv buatc doic nor. Laengz zingh gaax Tin-Hungh aengx duqv buangh hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei hnamv maaih Tin-Hungh nyei en mbuo se daaih aengx haih duqv buangh oc. Za'gengh laengz zingh haic aqv benx. Yaac a'hneiv naaiv Valentine nyei hnoi bun dauh dauh oc. A'hneiv nyei oc. Laengz zingh oc, laengz zingh ga'liemh fin-saeng. La'fin fin-saeng aac, zorqv yie yiem deix Việt Nam deic-bung daaih bun taux mbuo Iu-Mienh lungh ndiev naaiv oc, Valentine Day oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac a'hneiv nyei zorqv yie mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz duqv daaih aengx daaux nqaang nzuonx daaih duqv juangc jienv yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, juangc jienv hoqc Ging-Sou, gorngv taux mbuo nyei hoc-dauh hoc taux hnamv nyei jauv naaiv se benx hnamv nyei hlaax. Laengz zingh Tin-Hungh a'hneiv haic duqv buangh mbuo mienh muoz. Ok. Naaiv mienh muoz bieqc daaih da'yietv zuqc zatv chia sẻ fai share mingh bun mbuo nyei zorc doic jiu-baang doic oc, bun mbuo doic, bun ninh jiu-baang doic. Da'yietv oc, zatv fungx share mbuo nyei ih muonz nyei njaaux nyei jauv bun mbuo nyei jiu-baang doic. Liuz da'nyeic, mbuo ih muonz oix zuqc zatv biangh oc, wuov ndorqc gu laapc nor, ninh heuc biangh, wuov haaix nyungc heuc haaix nyungc biangh. Biangh nor maaih njimv nyei oc. Lengc jeiv yiem Valentine nor ninh mbuo longc naaiv deix biangh zoux nyungc zeiv fai zoux ziangh hoc hinc hnamv bun jaax jiu tong bun doic. Haaix norm duqv la'kuqv oc, zatv deix oc, zatv deix biangh liuz fungx bun doic liuz aengx zatv deix biangh daaih jiu tong yiem naaiv fiev deix nzangc oc, buangh doic buangh mienh muoz yiem naaiv oc. Kaeqv. Wuov, ong zaux gux gorngv lorz mv buatc biangh zatv dangv zatv bouv caux nzuqc ngau daaih. Ok. Zeiz nyei oc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic nor, nor ga'naaiv mbuo buangh diqv dien mienh muoz liuz aqv, lengc jeiv nyei ih muonz mbuo maaih deix fangx nangh fai ga'kaeqv dongh mbuo duqv mingh mangc jiu-baang, mingh mangc mienh muoz oc, yiem jaav-zei deic-bung wuov bung nyei mienh muoz. Hnangv naaiv nor ih muonz mbuo oix maaih deix fangx daaih bun mbuo mienh muoz buatc oc. Fangx nangh. Aengx naaiv maaih oc, dorh liuz laangv oc, yie duqv bieqc naaiv daaih caux jienv oc, waac naaiv ninh fungx mba'nziu daaih oc, gorngv Valentine Day caux dauh Ciou Wien Si oc, ninh yaac duqv fungx fangx. Oc, ga'kaeqv duqv koi maiv fai meih gorngv haiz fiev waac. Zinh zaangc aeqv, yie guon maiv mingh koi, zanc koi, laengz zingh oc, laengz zingh mbuox. Aengx caux dauh Bienh Wuonh Baaux oc, Bienh Wuonh Baaux aac, duqv buangh meih yiem naaiv aac, gorngv longx hnyouv haic, duqv buangh yiem naaiv aac, tov Ziouv ceix fuqv bun meih fih hnangv nyei oc, laengz zingh oc. Aengx caux jienv naaiv oc, Faam Jiem Saeqv Jaax oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic liuz, aengx ziex dauh mienh muoz oc, Zanc Guei Zou oc, yaac duqv zatv biangh daaih, dongh wuov mbuo gorngv biangh maaih njimv wuov nor oc, maaih ziex dauh duqv zatv jiu tong daaih bun mbuo duqv buangh doic ih naaiv oc, ga'kaeqv. Nor se laengz zingh lorqc, laengz zingh. Zinh zaangc gorngv dauh nor heuc ndortv Faam Jiem Saeqv Jaax oc, Faam Jiem Saeqv Jaax ninh haaix ndortv laaix? Yiem haaix ndortv mv baac oc, Faam Jiem Saeqv Jaax. Yiem wuov Laauh Guoqv saah? Laengz zingh oc, laengz zingh. Aengx caux dauh wuov Lungh Ndorqc Maiv gauh kamv komv oc, aeqv, buatc meih bieqc daaih naaiv se laengz zingh camv. Aengx Diuv Waac Porn oc, Jong Ba'seuc Gorn, yiem naaiv bun norm biangh aqv laaix, laengz zingh oc. Bun nduqc norm biangh nor bun aqv laaix ziangx lorqc. Aengx Ploi Maiv Sienx Bun oc. Wuov maeqv daaih yietc dauh nongc deix wuov. Aengx Ploi Maiv Sienx Bun. Aengx caux dauh Zanc Gen Kuh Waanc nor, beiv lorqc, Janx-Zei mienh ninh mbuo mbuox duqv doqc haic, dangh tov Zanc Gen fin-saeng doqc deix hnangv laah. Janx-Fin fin-saeng duqv buatc deix fai, mienh, Janx-Zei nyei mienh muoz nyei mbuox? O, camv haic, fin-saeng aac. O, camv haic orqc. Se gorngv buatc fin-saeng buatc Janx-Zei nor gunv doqc, yie mbuo mv haih doqc, za'gengh haiz kouv dingc nyei. Hnangv daaih gorngv hingh mv baac nzuqc zunv hnangv orqc. O, tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz, laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz liouh hnyouv bieqc daaih juangc jienv muangx mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Za'gengh longx hnyouv haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Liuz, laengz zingh, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yie naaiv liuz, wuov hnoi lengc jeiv nyei orqc, mingh taux wuov Mungv Naanc wuov norm Iu-Mienh nyei wuic, yaac duqv buangh Portland nyei jiu-baang doic camv nyei orqc, dorc Meiv Zou Panh yaac duqv daaih taux naaiv, yaac duqv buangh dorc Meiv Zou Panh, dongh mbuo loz-loz doqc mbuox gorngv Meiv Zou Panh, Meiv Zou Panh nor, gorqv-kaeqv buatc nyei haah? Buatc nyei laah, duqv caux ninh nqorngv norm fangx nor, caux ninh nqorngv norm fangx nor, laengz zingh. Naaic yiem Mungv Naanc wuov norm wuic orqc, mbuo mienh ndau wuov, mbuo fingx mienh nyei wuic, mv zeiz gorngv Giduc nyei wuic orqc, benx fingx mienh nyei wuic. Norm wuic naaiv nor, caux norm guoqv daaih nyei orqc, duqv buangh mienh muoz yiem ndau wuov Janx-Zei Guoqv yaac camv dauh nyei. Laengz zingh oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo duqv bieqc naaiv daaih buangh doic jiu tong deix, aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv gapv zunv juangc jienv orqc hoqc Ging-Sou, buangh biauv dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou laengz lengc jeiv nyei ih muonz mbuo longc mbuo nyei Valentine fai hnamv nyei hoc-dauh oix gorngv hnamv hnangv Tin-Hungh nyei, hnamv hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo. Liuz yie fuqv fin-saeng dorh mbuo daaih juangc jienv hoqc. Mv baac ndaangc mbuo oix mingh hoqc Ging-Sou, mbuo oix mangc deix fang nangh ndaangc. Liuz mbuo mangc liuz fang nangh, mbuo aengx maaih i ziex norm daux gaux nyei hoc-dauh liuz, mbuo bieqc daaih juangc jienv hoqc ih muonz nyei hoc-dauh, ih muonz nyei Ging-Sou oc, gorqv-kaeqv. Laah ndau wuov, hnamv daaih fang nangh maaih camv norm nziex mangc nzengc, naaiv nqa'haav aengx mangc deix, se mangc i norm ndaangc duqv nyei. Mv norm fang nangh naaiv dongh yie mbuo cuotv jauv orqc, yiem wuov Hà Nội faaux jiex Ga'mbangh Saengv naaiv, yie mbuo la'guaih nqaapv deix ndau domh jauv nyei fangx la'haaix, dongh mbuo yangh jauv mingh. Laah mbuo yangh jauv mingh mbu'ziex norm ziangh hoc nor, geh cie aac? Nduoh norm, 10 norm, nduoh norm ziangh hoc. Mv baac mbuo ngaih naaiv mingh taux norm zunv 11 norm ziangh hoc taux jiex hmuangx. Hnangv nor mbuo mangc gaax oc, mbuo mangc gaax. Laah mbuo mv baac yie mbuo mangc gaax maah. Hnangv nor mbuo mangc gaax. Laah mv zeiz za'gengh fungx dorngc mingh. Yie mbuo ngaam nzuonx taux Bắc Kạn oc. Naaiv benx Bắc Kạn Saengv, Bắc Kạn Saengv. Maiv buatc aqv saah? Hyundai number one. Buatc ninh ganh hnyouv jienv family. Gauh liuz number one, buatc ninh ganh nyei. O, zueiz jienv cie mingh loh. Naaiv benx Bắc Kạn Saengv oc, Bắc Kạn Saengv deix yie mbuo mingh taux Bắc Kạn Saengv. Liuz naaiv yiem Bắc Kạn naaiv aengx bieqc wuov Ga'mbangh Saengv. Ih zuqc naaiv se maaih daaih yaac foux youz za'gengh yie mbuo gengh haiz hnyouv haic. Mv zuqc geh cie ndortc, mv zuqc geh cie ndaauv, maaih ninh cie dorh jienv mingh. Mbuo mingh nziaauc loh, zoux gong mv nziaauc. Naaiv caux Jiem Ei fin-saeng oc. Longc jauv dimh youh. Mbuo nyei youh mv baac caux naaiv Taiv deic jaax-zinh nor lamh fih hnangv nyei, jaax-zinh fih hnangv nyei. Liuz naaiv naaiv taux siang-hnyangx ninh mbuo maaic ga'naaiv yiem ndau jauv-hlen camv nyei orqc, ninh mbuo zorqv daaih maaic ndau jauv-hlen la'haaix. Benx zuqc naaiv jiex taux mbuo mienh nyei hnyangx naaiv, yaac doix jienv ninh mbuo janx-zei nyei hnyangx daaih dongh wuov norm hnoi, ninh mbuo maaic ga'naaiv yiem naaiv ziangh hoc oc. Yie lo maaic biangh camv oc, maaic dorngh aqv. Yie mbuo yietc zungv oc, ih guanh a'ndorm, a'hnoi yie mbuo taux Hanoi daaih, bueix Hanoi liuz aqv, a'ndorm siec norm cuotv jauv, ih hitv cuotv jauv taux naaiv ndaamv-jauv aqv oc. Ih hitv nor yietc norm nqa'haav aanx, aengx yiem naaiv maaih biei norm ziangh hoc yie mbuo cingx daaih mingh duqv taux dorngx, taux Cao Bằng, taux Mienh Laangz. Hnangv nor yiem naaiv norm dorngx yie mbuo daaih dingh hitv deix kuonx ndaangc liuz mangc deix zorng, mienh muoz mangc gaax, zorng nzueic gorx. Ziux deix oc, mangc gaax naaiv deix zorng gengh nzueic gorx. Namx nyei oc, ih hitv nor namx nyei, laangh gorx nziex 14, 15 องศา hnangv. Yiem naaiv Cao Bằng saengv mv baac haaix norm nqenx? Ov, naaiv haaix norm nqenx? Nguyên Bình. Nguyên Bình. Ok. Mangc gaax yie mbuo maaih dauh maaih Yietc Fuqv Fin-Saeng, Ziouv En Fin-Saeng, daaih tov yie mbuo oc. Naaiv ninh mbuo lingh oc. Hitv yie mbuo taux naaiv ndaamv-jauv oc, ndaamv-jauv dingh hitv kuonx, mangc ndoqv, mangc mbong, mangc zorng. Orv, กุหลาบ taux. Wuov norqc naaiv, huaav bung naaiv mingh njingv ga'daic nor. Ziouc taiv nor. Ga'saah mbuo daaih taux haaix daaih? Maaih wuov กระบองเพชร haaix nyei. กุหลาบขาว กระบองเพชร. Naaiv bun cing gorngv ninh mbuo zuangx jienv nyei naaiv. Bảo Lâm naaiv norm naaiv heuc Bảo Lặng. Naaiv mingh Bảo Lâm 40 norm la'bieiv diuh. 40 norm, 40 lengh norm la'bieiv diuh. Bảo Lâm. Yie mbuo mingh taux norm mungv nor se doix jienv maaih ga'naaiv bun siang-hnyangx nyei, mienh jiex hnyangx naaiv ninh mbuo maaic. Liuz jiex liuz ih hnoi ninh mbuo yaac mv maaic, ninh mbuo siou nzengc, gaanv jienv maaic. Nor gaax kaux sueih deix liuz njiec. Daaih zanc mv kungx nzauv zuqc njiec wuov maiv liuz longc liuz da'maanc. Zuqc nor daaih. Jiex jouh oc, jiex naaiv ndau wuov, Bảo Lặng ndoqv nyei jouh. Zuqc baengh zaqc cuotv huaav mingh manc-manc liouh ngau. โอ้ ไปยังไงเนี่ย ไปยังไง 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 Naaiv jauv gengh aqc gorx orqc. Baac cie faaux taux jiex mbong, baac diuh jauv yie jiex mbong gu'nguaaic oc. Taux ninh biauv loh, taux ninh biauv loh. Hnangv ngongh, hnangv sung ngongh jauv, jauv nor. Ninh loh biauv mengh, jiex liuz naaiv taux mengh. Njiec ndoqv. Diuh ndoqv naaiv. Heuc dingh naaiv loh. O, gan ndoqv mingh fai? Ih sai aac. O, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Gan ndoqv mingh. Gan ndoqv mingh fai jiex maaih se guo daaih oc. Guo daaih. Naaiv daaih janx taux deix mbuo mingh oc. Naaiv janx baeqc mingh mborqv nzox dauh wuov. O, o, naaiv. mv komh duqv wuov norm nyei gorngv, wuov norm nqaapv nor gengh yaauc gorngv. Wuov norm nqaapv ninh nyanc haic, wuov norm nqaapv ninh mv nyanc. Ninh heuc haaix nor mingh nor, jangx? O, Fortuner daaih mv deix dorngx ga'naaiv, haaix daaih aac? Yie mbuo Janx-Taiv naaiv, ninh mbuo mv daaih oc. Gan ndoqv faaux, faaux norm dorngx daaih lorqc. Faaux norm dorngx, faaux norm dorngx. Faaux naaiv, faaux naaiv, faaux naaiv, faaux naaiv, faaux naaiv, faaux naaiv. Taux ninh loz-biauv, dingh loz-biauv, taux dingh loz-biauv, dingh loz-biauv. Yie mbuo mingh jauv kouv nyei, baac buatc yaac foux youz ninh za'gengh maaih hnyouv dorh yie mbuo mingh haic oc. Jauv ndongc haaix kouv mv baac ninh daaih dorh jienv mingh. Buatc ninh cie zungv deix laanh, ninh cie za'gengh benx Fortuner naaic, za'gengh yaauc nyei cie mv baac ninh daaih dorh jienv mbuo faaux deix jiex mbong ndoqv haaix ndau ninh yaac deix yangh jienv mingh. Korv-lienh gorx ninh cie mv fungc, korv-lienh gorx ninh cie oc. Yaac fu fin-saeng gorngv korv-lienh cie, korv-lienh norm cie, baac ninh dorh jienv mbuo taux. Ninh nor mbuo aengx laaih mbuo aengx mangc nor ndau wuov, mv norm naaiv benx zuqc ndau wuov, benx, mbuo mangc ndau wuov. Za'gengh mangc gaax, norm gaengh bungx cuotv ndaangc oc. Za'gengh nyei norm dongh ndau wuov, mbuo mingh yunh hiaang fin-saeng mbuo nyei, yaac mbuo liemh mbuo faaux jienv maengx lingh wuov. O mienh muoz, ndaamv dien nyei, dingh deix mbuo naaiv liuz nor mbuo muangx diuh Janx-Zei nduov wuov, Janx-Canh-Zeiv muoz oc. Canh-Zeiv mv baac mbuo nyei benx yietc norm guanh maaih mienh za'gengh camv nyei, maaih mienh camv nyei, zungv gauh camv jiex, ziex jangx nduov wuov da'yietv norm wuic. Yie mbuo mingh koi duqv buo norm wuic oc. Naaiv se benx da'yietv wuov norm maaih 400 lengh deix, 430 dauh nyei dorngx. Liuz nor aengx mv norm nor maaih gauh camv deix, mbuo aengx muangx gorngv, o, naaiv benx Canh-Zeiv nyei, mangc deix Canh-Zeiv nyei mienh lunx mienh aqv. Naaiv benx ndau wuov Cang-Zeiv mienh muoz nyei jiu-baang oc. Ih zanc norm ziangh hoc nor ndau wuov nqaapv jienv norm naaiv drone gu'nguaaic wuov, norm fangx zungv daaih mv gaengh taux oc, norm fangx daaih mv gaengh taux. Mangc naaiv ga'ndiev fangx ndaangc. Duqv gaatv deix mienh lunx mienh nyei fangx. Mienh lunx mienh, mienh lunx mienh za'gengh buatc nduov maaih qaqv maaih ziouv, maaih hnyouv hnamv Ziouv camv nyei, buatc nduov za'gengh jauv hnyouv naaic. Dauh dauh maaih njien-youh baengh orn, yietc norm cangx, yietc norm wuic. Maaih deix fin-saeng oc, lunx nyei, lunx nyei. Doz fin-saeng, za'gengh yietc dauh mingh zunh doz bun mienh lunx mienh, mienh lunx mienh za'gengh. Mv baac zunh benx Janx-Zei waac, liuz naaiv waac fin-saeng. Deix baac nzung mienh saah oc. O, Hnangv nor oc, bun deix fangx nangh meih mbuo buatc taux ndau wuov mingh koi norm wuic yiem Janx-Zei deic-bung mienh lunx wuic oc. Zeiz maaih yaac fuqv fin-saeng mingh zunh fuqv fienx, zunh orn mienh lunx mienh hnyouv, za'gengh buatc mienh lunx mienh hnyouv, goiv hnyouv nzuonx fai zipv Ziouv la'haaix, da'nqaang nzuonx daaih jiez sin daaih lorz Ziouv za'gengh haiz longx hnyouv haic. Laah, bun ziangh hoc meih gorngv dien maah, bun gorngv dien. O, nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, kaeqv oc, duqv ziux naaiv deix fangx nangh daaih bungx bun mbuo duqv buatc, gorngv taux mbuo duqv maaih qangx mingh huaav Janx-Zei deic-bung mangc mienh muoz yaac aengx koi deix wuic bun mienh muoz oc. Hnangv naaic nor gengh mbuo duqv buatc liuz gengh buatc mienh muoz jorm hnyouv haic, hnamv haic Tin-Hungh oc. Gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh dongh nyungc-nyungc yaac mbuo liuc leiz benx sung nyungc-nyungc mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor, yie fuqv fin-saeng oix jaa deix nyungc deix dien fai oc? Haiz hneiv haic hnangv nor, nduov buatc mienh muoz hnamv Tin-Hungh hnangv, duqv buatc nyungc faanx hnangv haiz Tin-Hungh bun zingh nyeic yie fu-sux Tin-Hungh gox daaih, duqv buatc deix a'hneiv orn-lorqc nyei jauv, dongh wuov njien-youh haic nyei benx yiem naaiv seix zaangc duqv nyei zingh nyeic nor. Mingh tin-dorngh duqv zingh nyeic, mv baac yiem naaiv duqv buatc deix zingh nyeic ndaangc, a'hneiv orn-lorqc nyei jauv. Mbuo aengx jangx jienv oc, aengx daux gaux jienv mingh gaax Tin-Hungh dorh jauv mbuo aengx haih maaih naaiv nyungc wuic oc, mbenc cuotv daaih. Hnangv naaiv yiem naaiv ziangh hoc mbuo nyei ziangh hoc zunc jienv mingh gu'kuotv daaih nor, nor mbuo norm ziangh hoc mbuo mingh daux gaux oc, daux gaux maaih i buo dauh oc, mienh muoz dongh mbuo oix juangc jienv daux gaux weic nor, tov gu'liemh fin-saeng oc, daux gaux weic da'yietv dauh heuc norm mbo nor oc, ninh nyei zaux fouh daaih liuz mingh ndie-sai lorz ndie-sai yaac ndie-sai zaangc gaengh cuotv gorngv weic haaix diuc benx gorn-baengx oc, bun naaiv norm mbo naaiv dauh sieqv oc, 13, 14 hnyangx nyei sieqv, 12 hnyangx sieqv bei oc, hnangv naaic nor tov daux gaux weic yiem wuov Huei Naang Yiuv jiu-baang oc, tov zuiz yiem Naamh Luqv jiu-baang oc. Liuz aeqv, da'nyeic dauh oc, daux gaux weic naaiv Jiem Dorc oc, naaiv Jiem Dorc ninh jiex daaih oc, ziangh ziangh paaix liuz ninh nyei gu'nguaaz mbuoqc oc, ziangh ga'naaiv, hnangv naaic nor tov daux gaux weic oc, ninh paaix liuz mun camv nyei nor, hnangv naaic nor tov daux gaux weic bun ninh haih longc siepv-siepv nyei, mv baac cuotv ndie-sai biauv daaih nor oc, nzuonx biauv, ih zanc yiem jienv biauv. Liuz aengx caux da'faam dauh oc, tov daux gaux weic naaiv dauh gorx oc, Fuqv-Cin gorx yiem Alaska oc, haiz gorngv zaah cuotv buatc wuov มะเร็ง yiem wuov mba'zorng nor, hnangv naaic nor mbuo yaac oix maaih buonc juangc jienv daux gaux weic naaiv dauh gorx oc, hnangv naaic nor mbuo juix norm ziangh hoc bun gu'liemh fin-saeng daux gaux oc. O, naaiv mbuo daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, laengz zingh meih, meih za'gengh longx haic. Yie mbuo haaix zanc maaih nyauv, yie mbuo yaac tov Ziouv tengx yie mbuo. Yie mbuo yaac jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux Ziouv za'gengh hlo haic. Yie mbuo dorh jiex Ziouv, Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix tov Ziouv tengx naaiv dauh fun heuc Norm Mbo naaiv, ninh tov Ziouv ganh tengx ninh oc. Ninh nyei zaux fouh daaih liuz yaac mv gaengh longx. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh zorqv nqoi ninh nyei baengc, bun ninh nyei zaux longx nzengc mingh, haih longc hnangv loz nor jiex mingh jiex daaih duqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Aengx jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv naaiv Naaiv Jiem, ninh yaac liuz paaix liuz ga'sie mv gaengh longx. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh yaac fih hnangv nyei, tengx ninh nyei ga'sie paaix mun nyei nzuih yaac haih longx, gu'nyuoz zorc nyei dorngx tengx ninh yaac haih longx nzengc mingh, tengx ninh haih duqv jiex mingh jiex daaih hungh heic nyei mbenc nyei gong, tengx jienv fu-sux Ziouv lo haaix fai haaix nyungc yaac zeiz. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh, yie mbuo ganh mv haih tengx, mv baac Ziouv haih tengx nyei. Aengx da'faam dauh se Fuqv-Tin, ninh yaac benx cancer yiem mba'zorng wuov, naaiv benx hniev nyei baengc. Ziouv, maaih Ziouv ganh nduqc dauh haih tengx hnangv. Ziex doix yie mbuo baamh mienh nyei ndie-sai longx haic mv baac haih tengx duqv dauh baav hnangv. Ziouv aac, yie mbuo jangx taux Ziouv ganh nyei waac yiem Ging-Sou wuov, nyungc-nyungc baengc Ziouv haih zorc longx nzengc. Ziouv aac, se gorngv benx Ziouv nyei za'eix nor, Ziouv haih zorc duqv nyei. Mv gunv yie mbuo baamh mienh nyei banh zeic, baamh mienh nyei qaqv za'gengh zoqc nyei, mv baac Ziouv nyei nyungc Ziouv haih zoux duqv. Ziouv aac, yie mbuo tov fungx bun Ziouv oc. Ziouv yaac jangx jienv dongh wuov maaih ziex dauh dongh ninh mbuo mv duqv mbuox nyei, mv duqv fiev njiec nyei, yaac tov Ziouv jangx jienv ninh mbuo. Mbuo yaac mv la'kuqv zanc-zoih fin-saeng, tov Ziouv aengx tengx ninh, ninh wuov manc-manc longx bun ninh aengx maaih qaqv hnangv loz nor, aengx nzuonx daaih caux jienv ninh mbuo mbenc deix gong. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Ziouv, zanc naaiv fungx bun Ziouv aqv. Dor ziepc Ziouv nyei en daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor mienh muoz mbuo mbenc ziangx mbuo juix norm ziangh hoc oc, bun yietc fuqv fin-saeng dorh jienv mbuo juangc jienv mangc ih muonz nyei hoc dauh oc, hnamv hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo aengx duqv da'nqaang daaih buangh doic hoqc Ging-Sou. Ih hnoi nyei hoc dauh se oix gorngv taux hnamv hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo, weic zuqc norm hlaax se benx nduov wuov lungh ndiev hoqc taux hnamv nyei jauv. Mv baac nduov wuov mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih lengc jeiv nyei hnamv, dongh wuov mv zeiz hnangv baamh gen nyei hnamv wuov, dongh wuov benx cing-nzengc nyei hnamv. Nor Tin-Hungh oix bun mbuo longc naaiv nyungc hnamv, hnamv mbuo nyei nduov wuov mienh muoz-doic, hnamv mbuo nyei nduov wuov juangc sienx Tin-Hungh nyei mienh, aengx caux hnamv auv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, liuz aeqv, mienh muoz mbuo gorngv taux hnamv se jiex daaih wuov mbuo duqv hoqc jiex daaih wuov ba'hnyangx orqc. Gorngv taux hnamv naaic se maaih nduov wuov siec hietc nyungc hnamv. Nduov wuov yiem Janx-Gikc nyei waac yietc nyungc caux yietc nyungc naaic se nduov wuov maaih ganh joux waac, mv baac maaih eix leiz taux hnamv nyei jauv. Baac mbuo nor, mbuo yiem naaiv bung nor mbuo daaih gorngv hnamv naaiv nyungc hnangv liuz, mv baac nduov wuov Janx naaic ninh mbuo bun nqoi daaih benx siec hietc nyungc. Mv baac hlo hlo nyei se biei nyungc orqc. Da'yietv hnamv se benx nduov wuov, da'yietv nyungc se benx hanc nyei hnamv. Hanc nyei hnamv nor se nduov wuov hnangv m'jangc hnamv m'sieqv dorn, fai m'sieqv dorn hnamv m'jangc dorn, dongh ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic fai wuov hanc buonv-sin nyei jauv, naaic se benx eros. Da'nyeic nyungc hnamv aeqv, nduov wuov mbuo hnamv mbuo nyei doic, la'gaeng doic, meih hnamv yie, yie hnamv meih, meih daic duqv weic yie, yie daic duqv weic meih, weic zuqc mbuo benx la'gaeng doic laaix. Naaiv nyungc hnamv se heuc philia hnamv. Da'faam nyungc hnamv se benx nduov wuov mbuo juangc fingx nyei hnamv fai juangc muoz-doic, juangc hmuangv doic. Naaiv nyungc hnamv se heuc storge hnamv. Liuz aeqv, yiem baamh gen naaic mbuo kungx hiuv duqv taux hnangv nor, m'deix buo nyungc hnamv gauh camv. Mbuo kungx hnamv mbuo ih jaax hnoi mienh lunx mienh fai ninh mbuo houc norm Valentine hnoi naaiv gauh camv ninh mbuo bieqc hnyouv taux wuov eros hnamv hnangv, benx wuov hanc nyei hnamv hnangv. Liuz aeqv, fai mbuo mienh camv hnamv doic naaic kungx hnamv nduov wuov, o, yie benx la'gaeng doic, ninh longx bun yie, yie se daaih longx bun ninh, yie se hnamv ninh. Mbuo baamh mienh nyei hnamv naaic hnamv duqv taux benx doic hnamv hnangv, mv zeiz mbuo nyei doic mbuo yaac mv haih hnamv. Nduov wuov aengx maaih nyungc nor se, o, mbuo hnamv mbuo nyei fingx hnangv, mbuo naaic gaax, meih fingx hnyungv, yie fingx leiz, meih fingx leiz, o, mbuo juangc fingx mbuo hnamv doic, o, mbuo juangc ong-taaix mbuo hnamv doic hnangv. Liuz cuotv liuz mbuo nyei naaic mv zeiz mbuo nyei cien-ceqv muoz-doic aqv, mbuo yaac maiv hnamv ndongc wuov aqv. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei hnamv hnangv nor hnangv. Mv baac nqa'haav aengx maaih nyungc hnamv nor, dongh wuov mbuo lungh ndiev mienh duqv zipv. Naaiv nyungc hnamv se cing-nzengc nyei hnamv, dongh heuc agape hnamv. Naaiv nyungc hnamv naaic se dongh wuov mbuo zieqv duqv nyungc hnamv se dongh wuov mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Ninh hnamv haic mbuo zuiz-mienh, nzauh heix mbuo ndorpc njiec zuiz. Mv gunv mbuo doix-dekc ninh, maiv gunv nduov wuov mbuo mv zaangc ninh, mv baac ninh corc korv-lienh mbuo, hnamv gorx mbuo, nzauh heix mbuo ndortv da'nyuoqc, ninh ziouc fungx ninh nyei Dorn daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu yaac hnamv gorx mbuo siangx siev ninh nyei maengc daic ndaam mbuo nyei zuiz, zorqv mbuo yietc zungv waaic nyei zuiz ninh ganh ndaam-dorng ndaam jienv weic bun mbuo, ninh ganh siev maengc benx ziec nyei saeng-kuv ziec fiqv mbuo nyei zuiz. Hnangv nor weic njoux mbuo mv zuqc ndortv duqv nyuoqc. Naaiv nyungc hnamv naaiv aqv, benx siev jeiv nyei hnamv. Yaac hnamv maiv gunv mbuo ndongc haaix waaic ninh yaac hnamv nyei. Yaac hnamv maiv hnamv duqv da'nqaang. Ninh gengh hnamv bun cuotv hnangv, maiv hnamv gorngv, o, yie hnamv mienh naaiv yaac duqv haaix nyungc da'nqaang, maiv hnamv hnangv nor. Naaiv nyungc hnamv naaiv mbuo zieqv duqv nyungc zien hnamv naaiv se benx jaaix haic nyei hnamv, benx hlang haic nyei hnamv, benx ndau wuov mbuo baamh mienh mv buatc jiex nyei hnamv, dongh Tin-Hungh hinc daaih bun mbuo duqv buatc. Naaiv nyungc hnamv heuc agape hnamv oc, se benx cing-nzengc nyei hnamv oc. Liuz aeqv, mbuo buatc, mbuo mangc gaax, yiem mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih, mbuo cingx daaih zuotc duqv naaiv nyungc hnamv, liuz mbuo cingx daaih haih maaih naaiv nyungc hnamv oc. Mbuo duqv zoix yungz daaih, maaih Singx Lingh yiem jienv hnyouv, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem mbuo. Liuz mbuo cingx daaih haih maaih, haih caux jienv maaih naaiv nyungc hnamv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh cingx daaih haih caux jienv maaih naaiv nyungc hnamv, haih guangc zuiz bun doic, haih siev duqv mbuo nyei maengc weic lungh ndiev mienh. Hnangv Yesu nor, liuz mbuo yaac haih hnamv zuiz-mienh, hnamv dongh wuov zoux doqc bun mbuo nyei mienh, haih daux gaux weic ninh mbuo la'haaix. Liuz mbuo haih siev jeiv, mbuo haih siev mbuo ganh nyei zinh nyaanh fai siev mbuo ganh nyei qaqv fai siev mbuo ganh nyei ziangh hoc fai weic mingh fu-sux mienh, weic tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh. Naaiv nyungc hnamv naaiv mbuo haih maaih. Liuz aeqv, ih hnoi yie oix gorngv taux se Tin-Hungh oix bun mbuo maaih naaiv nyungc hnamv laanh bun laanh. Tin-Hungh da'yietv aqv, Tin-Hungh paaiv mbuo longc naaiv nyungc hnamv, agape hnamv, cing-nzengc hnamv naaiv, laanh hnamv laanh. Mbuo lomh nzoih gan Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv ninh bun siang-lingc mbuo. Naaiv yiem Yo^han 13 zaang 34, 35 yiemc. Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo. Mbuo mbuox meih mbuo, laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Dongh joux waac naaiv, yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Hnangv naaic Tin-Hungh hnamv mbuo longc agape hnamv, cing-nzengc nyei hnamv. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, dongh gan ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh gorngv, yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Yo^han 13 zaang 34, 35 yiemc. Hnangv naaic, zuangx mienh haih zieqv duqv gorngv mv deix mienh naaiv benx wuov gan Yesu nyei mienh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh hnangv Yesu hnamv mbuo nyungc hnamv, se gorngv mbuo maaih agape hnamv, dongh cing-nzengc nyei hnamv bun doic nor, naaiv aqv benx lengc jeiv nyei fangx zeiv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Mienh zieqv duqv gorngv, o, mv deix mienh aqv, dongh wuov laanh hnamv laanh hnangv Tin-Hungh nor hnamv, mv zeiz hnangv yietc gorx mbuo buatc wuov hanc nyei hnamv fai, kungx hnamv cien-ceqv hnangv fai, kungx douh duqv hnangv fai, kungx benx doic haih hnamv hnangv fai. Wuov mv zeiz hnangv nor aqv. Mbuo buatc haih laanh hnamv laanh, dongh wuov zenx cing-nzengc nyei hnamv, siev jeiv, siev qaqv, haih meih tengx yie tengx meih, meih fu-sux yie, yie fu-sux meih. Mbuo hnangv nor nyungc aqv, cingx daaih benx ndau wuov, benx mienh zieqv duqv gorngv mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv benx siang-lingc. Yesu gorngv ninh bun siang-lingc mbuo, se loz-lingc 10 diuh lingc. Liuz aeqv, ndau wuov, mv baac yiem loz-lingc naaic yaac ndau se gorngv mbuo nzutv zunv nor, benx hnamv nyei jauv nyei. Da'yietv se longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv meih Tin-Hungh. Da'nyeic hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Liuz aeqv, ndau wuov, Ziouv Yesu paaiv mbuo, Tin-Hungh nyei mienh, dongh wuov longc jienv jiex mbuo horpc zuqc hinc yiem mbuo mbu'ndongx qangx, se hnamv laanh hnamv laanh hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Da'nyeic, Ging-Sou mbuox mbuo longc cing-nzengc nyei hnamv, hnamv zuangx mienh, hnamv zuangx mienh oc. Leiz se maiv daan mbuo juangc jienv sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv, liemh lungh ndiev mienh, liemh zuangx mienh, mv daan mbuo Iu-Mienh hnangv, fingx-fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo heuc mbuo longc naaiv nyungc agape hnamv, cing-nzengc nyei hnamv, hnamv lungh ndiev mienh, zuangx mienh. Naaiv se mbuo buatc yiem wuov Da'yietv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc oc. Da'yietv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc. Ging-Sou gorngv, mbuo hiuv duqv maaih hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor, weic zuqc Yesu weic mbuo siev ninh nyei maengc, mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. Mbuo zuotc duqv nyungc hnamv naaiv yiem Yesu daaih. Yesu weic mbuo siev maengc. Liuz wuov, Tin-Hungh gorngv, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. Hnangv naaic mbuo hnamv mbuo lungh ndiev mienh, dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv gunv yiem go ndongc haaix, mbuo Giduc mienh mbuo siev mbuo nyei maengc mingh dorh Tin-Hungh nyei hnamv mingh bun ninh mbuo, mingh hinc Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh mbuo, dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx, maaih lamh hnamv nyei kuv fienx mingh bun ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo mingh nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc siev qaqv, siev ziangh hoc, siev zinh nyaanh, siev maengc, weic dorh kuv fienx mingh mbuox lungh ndiev mienh. Hnangv mbuo duqv buatc Baulo, Baulo ninh mv zuqc mborqv, zuqc ging-borqc, ninh yaac ndau wuov siev jienv maengc mingh mbuox mienh camv, dorh mienh dorh la'bieiv zong daic. Weic haaix diuc? Weic zuqc Yesu hnangv nor hnamv mbuo, ninh siev maengc weic mbuo lungh ndiev mienh. Laengz daic zinh mangc jaax, mbuo yaac oix zuqc siev maengc weic mbuo nyei gorx-youz, weic dorh kuv fienx mingh bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, njoux ninh mbuo cuotv hmuangx daaih, ndau wuov juangc jienv mbuo duqv njoux, duqv mbuo nyei mbuox, duqv ninh mbuo nyei mbuox caux mbuo nyei mbuox fiev jienv siang-maengc daan. Taux wuov Tin-Hungh daaih nyei hnoi, Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi, ninh mbuo yaac duqv caux mbuo duqv njoux hnangv nor. Hnangv naaic, yiem 17 yiemc gorngv, haaix dauh kuh yiem kuh nyanc yaac buatc ninh nyei gorx-youz ndortv naanc, ninh yaac mangc duqv jiex mueic nyei maiv tengx, wuov dauh hnangv haaix nor haih gorngv ninh hnamv Tin-Hungh? Fu'jueiv aac, maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv mienh hnangv. Oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv mienh. Bun cing zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Hnangv naaic, mbuo Giduc mienh mbuo mv zeiz kungx gorngv hnamv mienh hnangv. Mbuo gengh zoux sic bun cing hnamv. Mbuo buatc mienh ndortv naanc, mbuo gengh njiec buoz tengx. Mbuo buatc mienh qiemx zuqc borng, mbuo gengh siev duqv mbuo nyei buonc borng ninh mbuo hnangv nor, tengx dongh qiemx zuqc tengx nyei mienh. Mv zeiz kungx longc nzuih gorngv. Hnangv nor aeqv, Tin-Hungh oix buatc mbuo hnangv nor. Hnangv Yesu hnamv lungh ndiev mienh naaiv, ninh mv zeiz kungx gorngv hnamv hnangv. Ninh gengh daaih caux mbuo baamh mienh yiem. Ninh gengh daaih tengx, njiec buoz tengx ga'naanh nyei mienh, butv buomv huv baengc nyei mienh, m'zing maengh nyei mienh, auv-guaav nyei mienh, butv baengc nyei mienh, caux benx butv zuiz nyei baengc. Ninh zungv gorngv mienh longc mienh mv qiemx zuqc ndie-sai, kungx mienh butv baengc mienh qiemx zuqc ndie-sai. Maaih leiz gorngv haaix dauh dongh hnyouv mun, hnyouv buoqc-doqc, zuqc zuiz hoic, zuqc ndau wuov kouv, naaiv baamh gen mienh mangc mv jiex, mangc mv faaux mueic, mv baac Tin-Hungh maiv mangc piex mbuo. Tin-Hungh buatc mbuo maaih jaax-zinh nyei. Ziouv Yesu buatc mbuo maaih jaax-zinh nyei. Ziouv Yesu siev maengc weic mbuo. Hnangv naaic, mbuo yaac oix zuqc siev maengc weic mbuo nyei gorx-youz. Mv gunv ninh mbuo yiem hmuangx fai ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh fai ninh mbuo zuqc mienv hoic fai zuqc in fai zuqc haaix nyungc zuiz ndoh jienv ninh mbuo, mbuo yaac hnamv ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo, yaac dorh kuv fienx mingh mbuox ninh mbuo, tengx ninh mbuo cuotv naaiv nyungc maengc. Hnangv naaic, da'faam oc, da'faam Ging-Sou mbuox mbuo longc cing-nzengc nyei hnamv hnamv auv. Da'yietv aeqv, heuc mbuo hnamv mbuo nyei juangc sienx Tin-Hungh nyei gorx-youz lomh nzoih benx sai-gorx. Da'nyeic aeqv, heuc mbuo longc cing-nzengc nyei hnamv hnamv lungh ndiev mienh, dongh yietc zungv aqv, liemh sienx liemh mv sienx yietc zungv lungh ndiev mienh. Da'faam aeqv, wuov Ging-Sou mbuox mbuo gorngv longc cing-nzengc nyei hnamv hnamv auv. E^fe^so da'5 zaang 25 taux 26 yiemc. Zoux nqox nyei mienh aac, oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang ni. Giduc hnamv jiu-baang naaic longc wuov agape hnamv, longc cing-nzengc nyei hnamv. Ging-Sou mbuox mbuo zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv mbuo nyei auv longc naaiv nyungc agape hnamv, hnamv mbuo nyei auv. Ziouv Yesu weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. Zoux nqox nyei mienh aac, oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc, weic bun jiu-baang cing-nzengc daaih. Ninh longc wuom yaac longc ninh nyei douz nzaaux jiu-baang. Hnangv naaic yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv, E^fe^so da'5 zaang nyei 15 nyei 16 yiemc mbuox mbuo gorngv mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo hnamv auv naaic oix zuqc longc Giduc nyei hnamv, longc cing-nzengc nyei hnamv. Mv zeiz ndau wuov hanc buonv-sin hnangv. Se gorngv mbuo hanc buonv-sin hnangv, mbuo maaih hanc nyei hnamv hnangv nor, naaiv nyungc hnamv gengh zaanc nyei, mv jaaix, mv zic zinh. Se gorngv buonv-sin mv nzueic aqv nor, mbuo ziouc guangc aqv. Auv butv baengc mbuo ziouc guangc aqv. Fai ndau wuov auv mv zoux horpc mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc guangc aqv. Fai mbuo ziouc mv hnamv aqv. Hnangv nor naaic, maiv ndau wuov, cingx daaih ih jaax hnoi mbuo se buatc leih doic camv gorx, weic zuqc mbuo nyei hnamv naaic benx ndau wuov zaanc nyei hnamv nyei, benx hanc nyei hnamv hnangv. Liuz mbuo mv duqv ndongc mbuo oix, duqv ndongc mbuo hanc wuov nor, mbuo ziouc guangc mi'aqv hnangv nor. Sieqv dorn houh saeng yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv, lorz auv lorz nqox longc dongh wuov hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Liuz mbuo se daaih mv zuqc mun, mbuo se daaih duqv hnamv dongh wuov zien nyei hnamv. Liuz aeqv, Ging-Sou mbuox mbuo hnamv auv hnangv longc naaiv cing-nzengc nyei hnamv. Yesu siev maengc weic ninh nyei jiu-baang. Mbuo yaac siev maengc weic mbuo nyei auv duqv. Mv gunv ninh kouv, ninh butv baengc, ninh ndau wuov mv haih tengx ganh, mbuo yaac, Tin-Hungh bun mbuo benx juangc sin, juangc maengc nyei mienh, juangc cai-doix nyei mienh, mbuo zuqc tengx. Hnangv nor, ndau wuov jangx taux maaih guanh m'jangc dorn, ninh mbuo yiem jiu-baang, ninh mbuo ndau wuov m'jangc dorn wuic, ninh mbuo daaih zueiz jienv taan bun doic, gorngv ndau wuov, maaih dauh gorngv, O, yie gengh kouv haic, yie nyei auv butv baengc mingh, ninh ndau wuov buonv-sin mv wangc siangx, mbuo caux bueix nyei jauv za'naaic mv maaih, yie gengh haiz kouv nor. Liuz aeqv, maaih dauh zueiz jienv naaic taan zingh ginx bun ninh, bun orn hnyouv ninh. Ninh gorngv, Meih aeqv, meih auv butv baengc, ndau wuov mv nangc lauh, ninh se, meih mv duqv caux ninh juangc coux bueix, mv baac yie nyei auv cie zong jaax mbai mingh. Yie zuqc hlorpv ninh bieqc cuotv yiem ndau wuov, bieqc mingh ndau wuov sa'bungh nor haaix, yie zuqc hlorpv, yie zuqc caux ninh nzaaux sin. Ninh yaac ndau wuov duqv 13 hnyangx aqv. Yie goux nyei auv taux ih zanc duqv 13 hnyangx aqv. Yie ndau wuov yaac mv maaih caux bueix nyei jauv, mv baac weic zuqc ninh benx nyei cai-doix, mv gunv ninh hnangv haaix, yie maiv guangc ninh, weic zuqc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv dongh naaiv aqv benx cai-doix, juangc seix nyei mienh, mbuo oix zuqc maiv guangc doic. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo heuc zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. Se gorngv taux naaiv se weic Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo benx cing-nzengc nyei hnamv. Mbuo maaih cing-nzengc nyei hnamv nor, mbuo gengh, mbuo nyei jaa naaic gengh ndau wuov, mv maaih gorngv mbuo haih bun nqoi doic laaix mbuo douh ganh, mv duqv ei nyei hnyouv, mv duqv ei nyei eix, yie zuqc guangc aqv. Hnangv nor, mv zeiz hnangv naaic. Mbuo laanh hnamv laanh longc cing-nzengc nyei hnamv. Nqox yaac fih hnangv, auv yaac fih hnangv, hnangv nor hnamv nqox. Nqox yaac fih hnangv, hnangv nor hnamv auv. Mbuo longc cing-nzengc nyei hnamv hnamv doic nor, mbuo mv maaih bun nqoi doic. Mbuo benx zien nyei, juangc maengc juangc sin nyei mienh, juangc norm sin nyei mienh, mbuo mv haih maeqv nyungc. Hnangv naaic se buo nyungc oc. Da'yietv, Tin-Hungh oix paaiv mbuo longc naaiv cing-nzengc nyei hnamv, laanh hnamv laanh, dongh mbuo lomh nzoih gan Tin-Hungh nyei mienh, jiu-baang gu'nyuoz, bun mbuo hoqc naaiv nyungc hnamv. Hoqc naaiv nyungc hnamv yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz lomh nzoih gan Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jiex daaih aqv, bun mbuo longc cing-nzengc nyei hnamv, hnamv lungh ndiev mienh, liemh sienx nyei mienh, liemh mv sienx nyei mienh, dongh wuov mbuo buatc hnangv Yesu buatc nor. Yesu zueih mungv zueih maac laangz mingh, ninh buatc mienh dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh korv-lienh haic, weic zuqc ninh mbuo hnangv ba'gi yungh maiv Ziouv nor, zuqc mienv, zuqc Saadaan, zuqc dongh wuov, zuqc ih hoic nor, mbuo korv-lienh ninh mbuo, mbuo siev mbuo nyei maengc dorh kuv fienx mingh bun ninh mbuo, hnangv Yesu siev ninh nyei maengc yietc baamh gen daaih lorz mbuo dingx laaih nyei mienh hnangv nor. Da'faam aqv, Ging-Sou mbuox mbuo hnamv auv hnangv Giduc hnamv nor, hnamv jiu-baang nor. Hnangv naaic, bun mbuo buatc taux gorngv ndau wuov, mbuo baamh mienh mv baac haih maaih agape hnamv nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh mbuox mbuo longc agape hnamv, hnamv zuangx mienh, hnamv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, caux hnamv mbuo nyei auv naaic, longc agape hnamv naaic, bun cing taux gorngv mbuo baamh mienh mv baac haih maaih agape hnamv nyei, mv zeiz kungx Tin-Hungh ganh hnangv. Mbuo haaix nor haih maaih agape hnamv se dongh wuov mbuo zuqc zoix yungz jiex, siang-yungz jiex, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz wuov. Mbuo maaih lengc jeiv nyei hnyouv, maaih lengc jeiv nyei hnyouv, lengc jeiv nyei hnyouv, zuangv Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv naaic, setv mueiz yie se daaih oix tov mbuo mangc wuov 1 Yo^han 4 zaang 7 taux 8 yiemc. Hnamv nyei gorx-youz aah, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih ni. Mbuo maaih dongh wuov yiem Tin-Hungh daaih wuov nyungc hnamv. Naaiv Ging-Sou heuc mbuo laanh hnamv laanh longc naaiv nyungc hnamv. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, hiuv duqv Yesu nyei mienh, za'gengh hiuv duqv Yesu nyei hnamv wuov nyungc mienh, mbuo zoix yungz daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz wuov nyungc mienh nor, mbuo haih maaih nyungc hnamv nyei. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. 1 Yo^han 4 zaang 7, 8 yiemc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Daaih bun qangx mbuo ganh dauh fin-saeng duqv maaih qangx taan deix, bun mbuo hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, cing-nzengc nyei hnamv. Laengz zingh oc, laengz zingh yiem fuqv fin-saeng oc, dorh jienv mbuo daaih mangc taux biei nyungc hnamv yiem naaiv, dongh Tin-Hungh hietv njiec taux mbuo, mbuo mienh oc, maaih buo nyungc se dongh mbuo baamh mienh hnamv nyei oc. Hnamv nyei se mv gunv eros, phileo fai oc, maaih camv nyungc nyei, maaih deix heuc mv fih hnangv baac oc, aengx caux jienv oc, maaih naaiv aengx heuc storge oc, aengx caux jienv agape, maaih biei nyungc nyei hnamv, yietc nyungc yietc nyungc ga'kaeqv ga'kaeqv zaah liuz haih kang dongh ga'kaeqv hnamv gorngv, o, naaiv yie maaih camv jiex yiem naaiv nyungc biei nyungc hnamv. O laaix, lorqc, gengh aqc haic, gengh aqc haic. Mv baac se gorngv hnangv fin-saeng gorngv nor, mbuo oix zuqc zuotc da'feix nyungc hnamv aqv. Da'feix dongh Tin-Hungh nyei agape hnamv. Naaiv mv baac gengh haic, gengh zien nor za'gengh haic aqc haic benx mbuo mau nyei mienh, mbuo maaih benx zuiz-mienh mau nyei mienh, mv baac mbuo oix zuqc hoqc, oix zuqc hnamv. Mv baac fin-saeng gorngv taux hnamv hmuangv doic wuov norm ih haiz baqv zuqc mba'nziu. Laaix ih jaax lungh ndiev naaic hnamv daaih hmuangv doic oix zuqc qiemx zuqc hnamv camv haic. Se gorngv hmuangv doic naaic maiv Tin-Hungh norm hnamv yiem mbuo hmuangv doic nor, mbuo nyei biauv zong yaac mau, sieqv dorn jangc dorn yaac mau oc. Mbuo oix zuqc mangc Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, mbuo cingx daaih maaih nyungc hnamv. Oix zuqc zuotc lorqc, hnangv fin-saeng gorngv nor, zuqc zuotc lorqc. Hnangv daaih naaiv deix i dauh fin-saeng oc, Guv Lim fin-saeng caux Janx fin-saeng ninh mbuo yaac aengx oix maaih deix daaih jaa fai oix din deix, oix tipv deix fai haaix norm hnamv dongh buatc fin-saeng, Guv Lim fin-saeng nyei haiz hungh gaengh gauh hungh hec fai maaih yiem fin-saeng nyei maengc gauh camv deix haaix nyungc nyei hnamv. Jiex naaiv norm ziangh hoc bun Guv Lim fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng caux fin-saeng Ceng caux fin-saeng Fei oc. Se gorngv gorngv taux nziex maaih deix hungh heic nor, ganh nziex mv gorngv haaix nyungc aqv lorqc orqc. Liuz gengh hnamv naaiv za'gengh jienv haic, yaac za'gengh nduov jaaix haic, mv baac nduov mbuo yietc zungv oix zuqc hoqc jienv mingh nyei. Yie oix doqc i yiemc Ging-Sou nangv nyei hnangv lorqc. Naaiv daaih hnangv jangx Yaac Fuqv fin-saeng longc nyei Ging-Sou yaac daaih Baulo, Tin-Hungh bun ninh fiev daaih naaiv yaac yiem Ko^lo^si yaac benx Tin-Hungh bun ninh fiev daaih nyei orqc. Naaiv yiem da'3 zaang, Ko^lo^si da'3 zaang 18, 19 yiemc ninh gorngv, Zoux auv nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaiv zoux se puix sienx Ziouv Yesu nyei mienh. 19 yiemc ninh gorngv, Zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv, yaac maiv dungx zoux doqc ninh. Yie jangx taux lorqc liuz, se gorngv oix gorngv taux i joux waac gorngv taux mbuoqc, gorngv heuc auv mbuoqc nqox, heuc nqox hnamv auv nor, mbuo ndongc haaix mbuo zungv oix zuqc bangc Ziouv Yesu zoux da'yietv daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih gauh maaih qaqv hnamv mbuo nyei auv, mbuo cingx daaih gauh maaih qaqv hnamv mbuo nyei nqox, hnamv jiu-baang. Yie jangx taux beiv taux jiu-baang nor, ndongc wuov mbuo funx daaih pou-tong, mbuo mv beiv taux yietc gorqv-zeic yietc dauh yietc dauh naaiv, mbuo beiv taux norm-norm jiu-baang naaic, norm-norm jiu-baang zungv mbuoqc Ziouv Yesu, norm-norm jiu-baang zungv oix muangx Yesu nyei waac nyei. Mv gunv maiv dunh yunh, mv baac zungv hoqc jienv zoux jienv mingh. Naaic mbuoqc Giduc, mbuoqc Ziouv Yesu naaic mv zeiz mbuoqc hnoi baav. Mbuo buatc norm-norm jiu-baang cuotv seix daaih, ninh mbuo zungv yiem gorn, ninh mbuo zungv oix mingh taux ndongc wuov, se gorngv jiu-baang mv zutc wuov nyungc, norm jiu-baang zungv oix hnamv jienv yietc doic jiex yietc doic borqv jienv taux Yesu daaih nyei ziangh hoc nyei. Yaac fih hnangv nyei, hnangv naaiv mbuo cingx daaih buatc maaih ziex dauh Giduc mienh, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo cingx daaih mbuoqc Ziouv Yesu gunv nyei waac, mbuoqc Ziouv Yesu mv zeiz gunv lorqc, mbuoqc Ziouv Yesu paaiv nyei waac. Cingx daaih ninh mbuo mbuoqc Ziouv Yesu, muangx Ziouv Yesu nyei waac, weic Ziouv Yesu siev ninh mbuo nyei maengc taux daic, weic kuv fienx nyei gong, weic kuv fienx nyei jauv. Naaiv bun yie nor, yie bieqc hnyouv hnangv naaiv aqv. Liuz se yie gorngv taux naaiv Valentine nyei hnoi nor, gauh camv ih zanc jaax naaiv ninh mbuo buatc ndongc wuov bun biangh, ndongc wuov maaih deix auv dorh jienv nqox, auv dorh jienv juangc jienv mingh nyanc hnaangx hnangv nor, ndongc wuov maaiz, ndongc wuov dorngh, maaih jienv mbu'nziu hlo nyei bun hnangv wuov nor. Mv baac za'gengh nor, eix leiz naaiv gauh horpc zuqc gauh ndo jiex naaic, horpc zuqc zoux gauh camv jiex naaic. Se gorngv yietv hnangv nor, auv yaac haih hiuv duqv gorngv mbuo horpc zuqc mbuoqc nqox, weic zuqc sienx Yesu nyei mienh naaic mv maaih haaix dauh gorngv yiem ganh nyei hnyouv za'gengh benx zorc yungz nyei mienh, mv maaih haaix dauh yiem hnyouv gorngv, o, ninh oix zoux haaix nyungc oix doix-dekc Yesu naaic, mv maaih. Maiv gunv zoux mv taux daauh, corc maiv dunh yunh, mv baac ninh zungv maaih hnyouv oix zoux horpc Ziouv Yesu nyei. Wuov nzunc hnoi mv zuqc Ziouv Yesu aapv ninh, ninh ganh oix zoux horpc Ziouv Yesu dongh naaiv aqv. Liuz, zoux auv nyei mienh yaac hnangv nor fih hnangv nyei. Se gorngv ninh yietv hnamv Yesu, ninh yietv mbuoqc Yesu nor, ninh zungv oix mbuoqc ninh nyei nqox, muangx ninh nyei nqox dorh ninh nyei orqc. Fih hnangv nyei orqc, nqox, mbuo buatc Ziouv Yesu naaic, ninh hnamv jiu-baang, ninh siev ninh nyei maengc weic jiu-baang. Ninh yietc liuz maiv zoux doqc jiex jiu-baang. Ninh nyungc-nyungc ninh zoux longx weic jiu-baang, tengx jiu-baang hnangv. Hnangv naaiv fih hnangv nyei lorqc, nqox fih hnangv nyei. Nqox yaac oix haih hnamv auv, ninh oix zuqc bangc Yesu, cingx daaih haih maaih qaqv hnamv ninh nyei auv. Nqox yaac horpc zuqc nduov wuov zoux longx bun ninh nyei auv hnangv jangx Ging-Sou gorngv maiv zoux doqc auv nor orqc. Liuz hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv fih hnangv nyei, Ziouv Yesu zungv siev maengc weic jiu-baang daic wuov nyungc nor, nqox yaac horpc zuqc hnamv auv daaih, zuqc siev ziex nyungc kouv nyei aqc nyei jauv weic ninh nyei auv nyei orqc. Se gorngv mbuo yaac buatc jiu-baang hnamv Yesu yietc liuz maiv mbienv hnyouv bun Yesu. Yesu yaac yietc liuz hnamv jiu-baang, maiv mbienv hnyouv jiex, maiv tiuv hnyouv jiex bun jiu-baang. Ziouv Yesu buatc jiu-baang yietc liuz nzueic nyei ni orqc. Mbuo yaac sienx gorngv jiu-baang yaac buatc Ziouv Yesu yietc liuz nzueic. Hnangv naaiv nor, aengx bieqc taux zoux auv zoux nqox nyei mienh maaih deix dengh dengh nduov wuov, dengh dengh lorz orqc, lorz auv lorz nqox nyei wuov deix. Deix naaiv se dengh dengh lorz auv lorz nqox naaiv ndongc haaix zungv buatc nzueic ziangx aqv orqc. Mv baac mbuo maaih camv nyei hnangv yie mbuo nor yaac dorng jaa daaih lauh, mbuo yietc zungv gox mv baac jangx jienv oc. Yesu buatc jiu-baang nzueic nyei, jiu-baang yaac buatc Yesu nzueic haic. Mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh hnangv nor maiv gunv gox mv baac jangx jienv oc. Mangc meih nyei auv buatc meih nyei auv nzueic nyei, mangc meih nyei nqox buatc meih nyei nqox nzueic nyei wuov nyungc oc. Laengz zingh camv oc hnangv nor orqc. Aamen. Maiv dungx la'kuqv naaiv nyungc oc, romantic nyei hnamv nor, hnamv dongh wuov mbuo m'jangc dorn buatc sieqv liuz mbuo hnamv daaih liuz zorqv daaih zoux auv. M'sieqv dorn dongh buatc m'jangc dorn lunx nyei hnamv hanc yaac zorqv daaih zoux nqox orqc. Mv dungx fin-saeng lingc jeiv nyei, mbuo fin-saeng bun mbuo hnamv taux naaiv norm nyei hnamv gorngv taux wuov eros nyei hnamv. Mv gunv gox aqv orqc, mv baac mbuo aengx jaa jienv mbuo nyei mueiz nyei hnamv camv jienv faaux. Ok aqv. Jaa jienv mbuo hnamv faaux. Zien-zien buatc nzueic naaic, mbuo buatc mbuo auv nzueic, mbuo auv buatc mbuo nqox nzueic naaic, zien-zien mv zeiz mangc ndopv nzueic fai nor, mba'biei camv mba'biei zoqc nzueic, mv zeiz dongh naaic mi'aqv. Yiem lauh nor za'gengh buatc nzueic naaic mbuo buatc hnyouv la'haaix, leih doic la'haaix, lauh deix mv duqv buangh doic, mv duqv nitv fatv, haiz jangx taux, haiz korv-lienh, haiz hnangv gorngv benx yietc norm, benx yietc maengx mbuo nyei sin mi'aqv. Benx maengx mbuo sin mi'aqv. Naaiv hnamv daaih dongh nyungc hnamv lorqc. Laaih yaac oix naaic gaax meih jangx wuov, ga'hlen fin-saeng gorngv, m'jangc nqox oix zuqc hnamv auv, auv oix zuqc mbuoqc nqox. Ih naaiv oix naaic gaax meih, mbuoqc caux hnamv naaic haaix nyungc gauh aqc nyei aqv? Hnamv gauh aqc fai mbuoqc gauh aqc? Meih hnamv mangc gaax. Ninh oix zuqc maaih i bung mingh orqc, naaiv nor. Fih hnangv nyei, i bung mingh, mbuo hnamv, gorngv mbuo hinc hnamv bun auv, auv ninh se haih mbuoqc mbuo orqc. Se gorngv mbuo yaac mv duqv hinc hnamv bun auv, auv naaic yaac mv haih mbuoqc mbuo nyungc nor. I bung zuqc oix zuqc fih hnangv nyei, fih dongh dangc nyei mingh, doix-dangc nyei njang nor oix zuqc zorqv wuov faaux kilo njang nor zuqc fih hnangv nyei. Mv baac yie buatc nor nzengc-nzengc nor, m'sieqv dorn caux mbuoqc ninh mbuo nqox naaic, m'sieqv dorn naaic mv nangc hnangv mbuo m'jangc dorn laac. Mbuo m'jangc dorn naaic hnyouv waaic, hnamv dauh hnamv dauh hnamv dauh. M'sieqv dorn naaic ninh mbuoqc haaix dauh, ninh zipv haaix dauh benx ninh m'jangc dorn, ninh nyei maengc daaih bun dauh yietc liuz mi'aqv. Ninh m'sieqv dorn hnyouv dingc gorngv, m'sieqv dorn naaic hnyouv dingc mbuoqc ninh nqox la'haaix. Za'gengh horpc zuqc ceng m'sieqv dorn. Nzunc baav naaic buatc dauh baav naaic m'jangc dorn corc mingh zoux waaic ceux la'haaix, mv baac ninh nyei m'sieqv dorn corc, sorc hnamv ninh nyei m'jangc dorn, guangc zuiz bun ninh m'jangc dorn, dorh jienv ninh nyei m'jangc dorn ndongc haaix nyanc daaih ninh nyei m'jangc dorn jienv. Hnangv daaih m'jangc dorn mv maaih nyungc hnyouv, hnamv nor nziex gauh hec deix, mbuoqc nor daaih gauh aqc deix mv laac. Mv baac buatc sieqv dorn yaac camv nyei orqc, mv maaih hnyouv naaic orqc. O, mv zeiz oc laah. Yie hnamv daaih m'sieqv dorn dauh dauh maaih hnyouv hnangv naaic nyei. Cuotv liuz m'jangc dorn ba'laqc jiex ndaangc haic nor, zoux mbuo hnyouv mun jiex ndaangc fih hnangv laac. Mv baac mbuo buatc taux gorngv ziex dauh m'jangc dorn naaic, m'jangc dorn ziangh horngh gorngv kaeqv, m'jangc dorn ziangh horngh gorngv, mv baac m'sieqv dorn waaic yaac maaih camv nyei orqc. Hnangv naaic nor, meih naaic ga'ceng meih ganh meih naaic, meih ceng meih ganh aqv, wuonh ceng ninh meih naaic. Gorngv maaih ndongc waac, gorngv maaih ndongc waac. Hnamv jienv gorngv, mangc gaax zanc fin fin-saeng orqc, aengx maaih deix hnyouv jaax. Mienh muoz, mbuo bieqc daaih muangx jienv nor, mbuo mborqv deix daaih jing-hongh yietc duqv nyei oc. Gorngv taux naaiv deix i buo biei nyungc nyei hnamv, mbuo ganh nyei maaih deix haaix nyungc nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc gauh camv benx nyungc zeiv fai orqc, yaac mborqv deix fiev nzaangc daaih dingh mbuo buatc yaac haih juangc jienv orqc, doqc cuotv deix oc. Hnangv norm ziangh hoc juix bun zanc fin-saeng oc, mangc gaax aengx jaa deix wuov nzauv fai aengx jaa deix mueiz gaam fai sui fai orqc. Laengz zingh aqv, njaaux bun saeng-die yaac njaaux duqv longx. Maaih gu'nguaaic saeng-die yaac jaa jienv ganh nqaang mingh yaac jaa duqv longx. Maaih kaeqv fin-saeng, laai fin-saeng yaac jaa jienv ganh nqaang yaac jaa duqv longx. Mv baac yie ganh se yie maiv longc Ging-Sou aqv, yie gorngv deix borqv jienv mingh hnangv lorqc. Yie hnamv taux gorngv jangx saeng-die njaaux jienv mingh, hnamv taux mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv naaic, gengh aqv mbuo buatc maaih oix zuqc dorh daaih zaah longx-longx laaix oix zuqc bun cing gorngv cou-cou maaih i nyungc hnamv. Zien hnamv caux jaav nyei hnamv. Mbuo hiuv duqv gorngv zien hnamv se daaih benx wuov cing-nzengc nyei hnamv. Zien hnamv laaix benx cing-nzengc nyei hnamv. Mbuo hnamv daaih gorngv jaav nyei hnamv naaic daaih benx dongh wuov mv cing-nzengc nyei hnamv. Ninh gorngv taux naaic, yie oix gorngv deix taux duqv yie ganh nyei maengc nor, ih zanc se laengz zingh Ziouv tengx jienv se jiex duqv daaih ndaangc wuov douc mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc se gorngv taux mbuo gorngv hnamv auv, hnamv auv dorng caux auv dorng jienv jaa. Mbuo maaih norm baav ziangh hoc mbuo yaac mingh tengx mienh muoz sipv mienv. Horpc zuqc gorngv sipv mienv liuz, mienh muoz sipv baac mienv, mienh muoz zouv orv bun diuv hopv liuz gaanv gaanv nzuonx aqv orqc. Mv baac mv nzuonx, zueiz jienv wuov nor caux doic hopv diuv. Lorz nyungc gorngv, lorz nyungc gorngv, hiuv deix hopv diuv, hopv diuv nquin ninh se daaih cungh cie-cie nyei nzuonx. Nzuonx daaih mv baac auv kouv-kouv lorh-lorh nyungc yiem nyutc pui, ninh yiem wuov ndeic, yiem wuov zorng, yiem wuov ndoqv. Yietc hnoi, yietc hnoi, yietc hnoi taux hmuangx. Mv baac mbuo yaac mv haiz maaih joux waac gorngv taux korv-lienh, mv baac maaih deix mbuo diuv nquin nzuonx daaih caux aengx ngopv auv, hemx auv, hemx auv ndaamv wuom bun mbuo nzaaux zaux fai hopv fai lo haaix ziex nyungc daaih ziex nyungc jauv mbuo buatc gorngv naaiv nyungc hnamv za'gengh gorngv taux yie ganh naaic hnamv taux dongh mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc laaix. Meih hnamv gaax mv nyungc hnamv naaic gengh zeiz dongh wuov, dongh mv cing-nzengc nyei hnamv aqv. Mbuo buatc dongh naaic, yie hnamv taux gorngv wuov mbuo hnamv nyei jauv naaic gengh jienv haic bun taux mbuo hnangv jangx ga'lingh saeng-die gorngv wuov, hnamv nyei jauv naaic mbuo mv zeiz yiem ga'nyiec maengx bieqc, gengh longc jienv oix zuqc yiem gu'nyuoz maengx. Yiem gu'nyuoz maengx se hnangv jangx laai saeng gorngv wuov, za'gengh mbuo da'yietv daaih mbuo Giduc mienh mbuo zuqc hinc hnamv naaic yiem mbuo Giduc mienh nyei biauv zong hmuangv doic auv nqox, mbuo hinc hnamv yiem gu'nyuoz cuotv. Dangh naaic ninh daaih don jienv oix zuqc ziux njang cuotv maengx, ninh mv zeiz njang bieqc maengx nyei oc, njang cuotv maengx, jangv jienv mingh. Naaic se daaih zeiz zien hnamv, zien hnamv. Mbuo weic zuqc mbuo hnamv taux gorngv zien hnamv se nyei gorn se yiem Tin-Hungh daaih, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv naaic maiv lamh beiv, maiv lamh beiv taux lungh ndau jangv, maiv lamh beiv koiv nyei wuom, ndoqv nyei wuom, mbuo maiv lamh beiv oc. Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ba'laqc ndaauv jiex ndaangc, yaac cing-nzengc jiex ndaangc, bun taux longc liuz oc. Tin-Hungh nyei hnamv laaic liuz bun gorngv yietc baeqv buonv baeqv liuz nzengc weic bun mbuo baamh mienh. Hnangv naaic ih hnoi mbuo yietc zungv mbuo Giduc mienh mbuo gengh horpc zuqc hoqc nyei. Yie ziouc gorngv oc, gorngv taux yie ganh caux hmuangv doic fai gorngv mbuox mienh muoz gorngv mbuo yietc seix laaix mbuo daaih zuqc qiemx zuqc hoqc nyei. Mv baac mbuo hoqc, hoqc mbuo yietc seix mienh mbuo duqv ndongc haaix mbuo daaih duqv ndongc wuov hnangv. Mingh taux wuov tin-dorngh setv mueiz hnoi taux tin-dorngh, Ziouv winh bun mbuo gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo hoqc hnamv nyei jauv daaih mbuo hoqc duqv ndongc haaix daaih ndongc wuov gengh jienv haic oc, mbuo Giduc mienh. Se gorngv mbuo mangc taux gorngv weic zuqc Tin-Hungh hnamv jiu-baang za'gengh nzengc nyei hnamv jiu-baang. Ih hnoi mbuo hnamv, mbuo hnamv auv hnamv nqox, hnamv mbuo muoz-doic cien-ceqv, hnamv jiu-baang doic, mbuo yaac oix zuqc gengh nzengc hnyouv, mv zeiz kungx beih zaangc hnangv oc. Se tov jaa diqv dien naaiv hnangv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, Janx Fin Fin-Saeng duqv dorh bun daaih mangc taux hnamv maaih cing-nzengc nyei hnamv caux mv zien nyei hnamv fai la'hlopv nyei hnamv fai waaic nyei hnamv oc. Naaiv nor mbuo oix zuqc aengx nzuonx daaih zaah mangc gaax mbuo. Dauh youz ninh oc, ninh gorngv wuonh zanc ninh fiev daaih gorngv, O, m'jangc dorn nyei m'zing kungx mangc waaic o, fin-saeng aac. Laengz zingh oc, laengz zingh meih wuov fiev nzaangc daaih bun yie mbuo oc, bun yie mbuo hiuv duqv m'jangc dorn gauh camv deix oc. Weic zuqc yie mbuo yiem naaiv, yie mbuo yiem naaiv biaa dauh ninh mbuo mv nangc gaamv duqv bungx laangc gorngv nyei aqv nor, mbuo zuqc aengx tengx jaav deix oc, tengx jaav deix oc. Hnangv naaiv nor yie mbuo ziouc haih wuov duqv bungx laangc doqc deix mbuo nyei waac cuotv daaih. Hnangv naaiv nor aengx mbuo se maaih deix dien ziangh hoc nyei hnamv daaih Naaiv deix biei nyungc nyei hnamv oc, hnamv daaih wuov agape fai nor mbuo zeiz nyei mbuo oix zuqc gengh oix zuqc hoqc oc. Agape dongh Tin-Hungh nyei naaiv nyungc nyei hnamv nor gengh oix zuqc hoqc weic zuqc gengh oix zuqc gengh njiec hnangv nor gorngv siev duqv oc, gengh oix zuqc hoqc camv nyei cingx daaih haih zuotc duqv. Mv baac hnangv naaiv deix oc, eros, phileo fai storge nyei hnamv naaiv, hnangv gorngv hnamv sieqv hnamv dorn fai hnamv doic, hnamv hmuangv doic, hnangv nor mbuo bun fin-saeng mbuo dau deix yiem yietc dauh yietc dauh nyei fin-saeng mbuo duqv oix taan deix nyungc zeiv dongh zoux cuotv daaih yiem yietc dauh taan yietc nyungc maah oc. Yiem fuqv fin-saeng taan, zuqc mangc haaix dauh gauh romantic, taan haaix dauh gauh romantic nor bun taan taux hnamv wuov, hnamv auv nyei jauv. Ga'kaeqv mangc daaih haaix dauh gauh romantic deix, buo dauh, yiem fuqv fin-saeng, gu'liemh fin-saeng, zanc-zanc fin-saeng. Yie tov mbuo bieqc hnyouv oc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se gorngv taux Tin-Hungh oix mbuo longc agape hnamv, hnamv mbuo nyei auv caux jienv, longc agape hnamv, hnamv gorx-youz, longc agape hnamv, hnamv mbuo juangc sienx Tin-Hungh mienh. Liuz ndau wuov jangx duqv jiez gorn gorngv mi'aqv, gorngv wuov hnangv zanc fin-saeng gorngv nor maaih i nyungc hnamv hnangv. Maaih baamh mienh nyei hnamv, da'yietv, da'nyeic, da'faam, eros caux wuov storge caux phileo hnangv. Baamh mienh haih zoux duqv ndongc naaic hnangv nyei. Mv baac maaih Tin-Hungh nor ninh maaih wuov agape hnamv. Nor hnamv auv naaic mbuo yaac zuqc longc, ei Tin-Hungh nyei mienh nor mbuo zuqc longc agape hnamv nyei. Mv zuqc longc eros hnamv. Se gorngv longc eros hnamv nor, mbuo auv yietv ndau wuov butv baengc fai auv yietv gox fai auv yietv mv haih zoux ei mbuo nyei hnyouv nor mbuo eros naaic zaamv mi'aqv nyei. Za'naaic mv cing-nzengc mi'aqv. Liuz aeqv, za'naaic kungx douh ganh hnangv, maiv hanc nyei jauv nor ziouc mbuo ziouc haiz mv hnamv ninh aqv nyei. Hnangv nor mbuo za'gengh Tin-Hungh se daaih gorngv heuc mbuo naaic hnamv auv zuqc hnangv Giduc hnamv jiu-baang nor, benx agape nyungc hnamv. Agape hnamv maiv gunv ndau wuov mbuo nyei auv gox sin buonv-sin, ndau wuov mv yuoqc mbuo nyei m'zing aqv. Liuz mbuo yaac zuqc jangx taux gorngv mbuo corc hnamv ninh nyei aqv. Mv zeiz gorngv ninh oix zuqc zanc-zanc yuoqc jienv mbuo yiem. Mbuo se daaih ndau wuov haih hnamv duqv ninh njiec hnangv. Hnangv nor nor ndau wuov nyungc hnamv naaic benx zaanc nyei hnamv. Eros hnamv, eros hnamv naaic benx zaanc nyei hnamv nyei, mv jaaix nyei hnamv nyei. Benx ndau wuov mv maaih คุณภาพ, Janx-Taiv waac gorngv mv maaih คุณภาพ nyei hnamv. Benx ndau wuov mv nangc zic zinh nyei hnamv. Weic zuqc ninh haih zaamv nyei, gorngv maiv hanc nyei jauv nor ziouc zaamv aqv. Mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo longc agape hnamv, hnamv auv. Liuz aeqv, tov nzaeng da'dienv, jangx laai fin-saeng gorngv wuov, gorngv mbuo zuqc maaih m'sieqv dorn zuqc muangx mbuo, mbuo se aengx haih hnamv ninh da'nqaang. Hnangv nor naaic benx ndau wuov mv nangc benx agape hnamv. Agape hnamv naaic ndau wuov yie zoux nyei buonc aqv. Tin-Hungh zoux Tin-Hungh nyei buonc bun baamh mienh. Ninh siev ninh nyei maengc weic baamh mienh. Mv gunv baamh mienh mv duqv hnamv ninh, mv baac ninh siev maengc weic baamh mienh. Hnangv nor, liuz aeqv, ndau wuov mbuo mv hnamv oix duqv da'nqaang nyungc. Naaiv se gorngv mbuo ih jaax hnoi naaic ndau wuov mienh guangc doic naaic se weic zuqc mbuo maaih hnangv jangx, yie oix hnamv meih se gorngv meih mbuoqc yie ndaangc nyei aqv. Nzunc hnoi mbuo se daaih maaih ndau wuov, ninh mbuo heuc conditional love. Mv baac mbuo Tin-Hungh nyei agape hnamv naaic unconditional, eix leiz se ไม่มีข้อแม้, se eix leiz se yie mienh waac hnangv nor gorngv, mv maaih gorngv yie hnamv meih, yie hnamv meih mv gunv, mv gunv meih ndau wuov mv mbuoqc yie ndongc naaic, mv baac yie hnamv meih, yie hinc nyei hnamv bun meih hnangv nor nyei. Yie daaih hnamv meih hnangv nyei. Tin-Hungh oix bun mbuo maaih nyungc hnamv. Liuz se gorngv mbuo ndau wuov za'gengh hinc nyungc hnamv bun wuov auv yaac oix zuqc zoux ninh nyei buonc. Auv mbuoqc Tin-Hungh, auv mbuoqc nqox naaic mv zeiz gorngv ndau wuov weic nqox hnamv ninh, mv baac weic ninh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh bun yie zoux auv, liuz auv nyei buonc gong naaic mbuoqc nqox. Yie zoux nyei buonc mbuoqc nqox. Aeqv, Nqox aeqv, zuqc zoux nqox nyei buonc mbuox auv, naaic benx nqox nyei nza'hmien. Ninh oix zuqc liuc leiz ninh ganh caux Tin-Hungh. Mbuo zoux auv naaic, mbuo mbuoqc nqox naaic, mbuo zoux, mbuo ganh liuc leiz mbuo ganh caux Tin-Hungh nyei aqv. Mbuo liuc leiz mbuo ganh nyei buonc caux Tin-Hungh. Nqox yaac liuc leiz ninh ganh nyei buonc caux Tin-Hungh nyei aqv. Liuz mbuo longc agape hnamv, hnamv mbuo auv nyungc. Hnangv nor bun cing gorngv mbuo, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh liuz mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, mbuo hnamv Tin-Hungh nzengc. Da'yietv gorngv mbuo haih hnamv Tin-Hungh nzengc hnyouv, nzengc qaqv, nzengc zeix, nzengc cing nor, mbuo ziouc haih dorh naaiv nyungc nyei hnamv oc, zuotc jienv Tin-Hungh nyei hnamv, agape nyei hnamv, aengx mingh hnamv auv, hnamv hmuangv doic, hnamv mbuo nyei a'nziaauc doic. Hnangv naaic nor, naaiv za'gengh benx longx haic. Hnangv naaiv nor, bun buo dauh, yietc dauh hnangv nor taan deix, hnangv nor duqv nongc naaiv dongh wuov eros nyei hnamv. Da'yietv dauh hnangv daaih wuov Janx-Fin fin-saeng gauh romantic deix mv bei. Nor Janx-Fin fin-saeng tengx dau deix hnangv nor yiem hmuangv doic gu'nyuoz hnangv nor duqv Tin-Hungh nyei hnamv fai hnangv nor hinc hnamv bun taux auv nyei buonc, dongh wuov hnangv nor ceix mbuo nyei hnamv yiem hmuangv doic, yiem auv nqox nyei bun ninh aengx jaa haih ceix jienv longx faaux, hnamv doic camv jienv faaux, bun ninh duqv zipv njang-laangc camv jienv faaux. Fin-saeng nyei buonc hnangv naaiv nor zoux deix. Bun fin-saeng die gorngv nor, yie mv maaih gorngv, yie mv maaih waac gorngv loh. Hnangv nor hinc hnamv bun aqv dorc, hnangv nor hinc hnamv bun dorc, hnoi-hnoi, zanc-zanc, dongh wuov duqv yiem biauv dongh hinc hnamv nyei jauv bun aqv dorc hnangv nor. Mbuo nyungc zeiv gorngv taux mbuo hinc hnamv yiem biauv nyei jauv se, da'yietv laaix mbuo oix zuqc hinc dongh hnangv ih zanc hnangv mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nyei jauv se, da'yietv mbuo hinc yiem biauv zong ndorm muonz nyei jauv, mbuo oix zuqc hiuv duqv taux gorngv gong-bou oc, gong-bou nyei jauv. Naaiv yietc diuh laaic buatc benx jienv weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv sieqv dorn naaic za'gengh kouv. Mingh ndeic yaac zuqc zoux, nzuonx biauv yaac zuqc zoux, zouv lai hnaangx, nzaaux mienv fioux caengh dangx lo haaix m'deix. Hnamv daaih dongh m'deix laaix mbuo hinc hnamv, mbuo hiuv duqv gorngv, o, m'deix laaix mbuo oix zuqc hnamv taux gorngv naaic, korv-lienh taux m'sieqv dorn naaic, mbuo yaac mv zeiz kungx weic ninh ganh, guei ninh ganh nzengc. Mv zeiz weic ninh daaih benx hnangv bou fai benx hnangv mbuo nyei nouh. Mbuo kungx mbuo yaac tengx jienv nzaaux mienv duqv nyei, tengx jienv ginv lai duqv nyei, zouv lai, zouv hnaangx duqv nyei, mbenc hnaangx yaac gaanv jienv mbenc hnaangx yaac duqv nyei, yietc nyungc benx hinc hnamv. Zinh ndaangc hnoi mbuo Iu-Mienh naaiv, yietc nzengc laaix mbuo maiv nangc la'guaih gorngv haih mingh tengx ganh nor deic-bung hiuv zanc yie Janx-Zei Guoqv laaix yie dongh yie nitv fanh fatv nyei dorngx dauh se zinh ndaangc hnoi mbuo Iu-Mienh mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc laaix, mv jangc dorn tengx sieqv dorn nzox lui-houx laaix, maiv nangc buatc jiex. Se gorngv ih zanc naaiv mbuo longc wuov nor ga'naaiv longc mbuo heuc wuov, ninh nyei longx nzox yaac se gauh mbienc deix mi'aqv. Ziouc hnangv gorngv mbuo mv longc longx nzox laaix, ih zanc wuov nyungc zeiv laaix mbuo m'jangc dorn naaic mbuo yaac tengx sieqv dorn nzox lui-houx yaac duqv nyei, yietc nyungc yaac benx hinc hnamv, benx hinc hnamv. Naaiv dongh naaic aqv. Ninh yie gorngv deix zoux zoux hnangv oc. Hnangv nor bun cing gorngv wuov Janx-Fin fin-saeng nyei hnangv nor hinc hnamv yiem hmuangv doic bun auv nyei jauv oc, se eros nyei hnamv se tengx auv zoux gong oc, ndorm muonz tengx auv zouv lai, ginv lai, nzox lui-houx oc, deix nyei haac. Hnangv nor zuqc bou mbu'ndongx nyei bun oc, hnangv nor mbuo biei daaih zuqc bou mbu'ndongx nyei bun. Ok. Hnangv naaiv norm nzunc naaic, wuov mingh taux wuov yaac fuqv fin-saeng nyei nor, zuqc hnamv daaih hinc hnamv haih bung gauh caux doic maaih orqc. Hnamv daaih fin-saeng zoux doic nor, hnamv daaih ziex nzunc nor zuqc hinc hnamv bun doic, bun hnangv jangx gorngv doic buangh zuqc fai jiu-baang doic ninh buangh zuqc qiemx zuqc nyei jauv mbuo zuqc mingh hnangv nor hinc dongh wuov mbuo nyei doic nyei hnamv wuov kang orqc, doic nyei hnamv wuov kang gorngv phileo wuov orqc, hnangv naaiv nor. Wuov, mbuo gorngv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv wuov, da'yietv longc nzengc hnyouv, longc zeix, longc cong-mengh hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Da'nyeic hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor se leiz se hnamv mbuo nyei gorx-youz ganh dauh dongh cuotv liuz mbuo wuov. Mbuo hnamv ninh mbuo hnangv hnamv ganh nor, naaiv se benx Yesu bun nyei domh lingc. Liuz aeqv, mbuo hnangv haaix nor haih dorh daaih zoux hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, se yiem fu-sux. Fu-sux maaih hnyouv eix leiz. Fu-sux se longc Tin-Hungh nyei hnamv tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh. Hnangv jangx mbuo mangc wuov, da'yietv Yo^han gorngv, da'feix zaang gorngv nor, jueiv aac, mv dungx bungx gorngv hnamv mienh hnangv, oix zuqc zoux sic bun cing hnamv. Gorngv mbuo nyei gorx-youz qiemx zuqc tengx, mbuo njiec buoz tengx, naaiv benx fu-sux. Fu-sux se longc Tin-Hungh nyei hnamv tengx qiemx zuqc tengx mienh. Hnangv naaic mbuo horpc zuqc mv zeiz kungx gorngv hnangv, mbuo zuqc njiec buoz tengx ninh mbuo, dongh ninh mbuo qiemx zuqc tengx nyei ziangh hoc nyei. Mbuo kuv doic, mbuo nyei jiu-baang doic yaac zeiz, mbuo nyei ndo wuov juangc benx mbuo baamh mienh, mbuo mv zeiz gorngv buatc mienh ndortv naanc hnamv duqv jiex mueic nyei, mv tengx. Ging-Sou gorngv hnangv nor, mv zeiz hnamv nyei, mv zeiz kungx gorngv hnamv hnangv, ndo wuov gengh njiec buoz tengx nyei. Gengh njiec buoz tengx nor, hnangv dongh wuov fin-saeng zoux, se zoux nyei gong-bou se zoux fin-saeng oc, mienh qiemx zuqc, o, ga'deix daaih daux gaux weic yie oc, daaih nyei biauv zoux leiz-baaix oc. Naaiv se benx fin-saeng hinh hnamv se zuqc mingh tengx ninh mbuo daux gaux fai mingh orn hnyouv ninh mbuo fai, o, fin-saeng aac, zuqc caux jienv faaux jiex mbong buonv mbopv oc. Caux jienv jiu-baang doic mingh faaux jiex wuov, corng denh zoux camp oc, mingh buonv mbopv, mbatc mbiauz, hinh hnamv caux bun ziangh hoc doic hnangv. Hnangv jiex daaih wuov, hnangv wuov kaeqv fuqv fin-saeng gorqv-kaeqv heuc, yaac fuqv fin-saeng, zuqc daaih daaih oc, tov daaih janx-zei deic-bung caux jienv zunh doz oc, gunv haiz gox mv baac zuqc wuov baeqc jienv สังขาร nor daaih mingh weic oix duqv hinh hnamv cuotv daaih za'gengh zoux hnangv, za'gengh zoux cuotv daaih benx gorngv, o, naaiv gengh hnamv nyei. Hnangv nqa'haav laai gu'liemh fin-saeng oc, hnamv daaih, Suke nqa'haav laai se gorngv taux hmuangv doic oc, hnamv hmuangv doic, hnangv nor hinc hnamv fai hnangv nor dorh hmuangv doic, hinc hnamv bun gu'nguaaz fu'jueiv fai yaac aengx mv zeiz yiem hmuangv doic, yiem mbuo hmuangv doic mv baac aengx caa cuotv deix taux jiu-baang doic. Mv baac da'yietv se yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz aengx nzaanx cuotv deix taux jiu-baang doic fai oc. Yie maiv hiuv camv, baac yie nor, wuov, yie sienx gorngv mbuo nyei hmuangv doic yaac fih hnangv nyei, mbuo zoux longx, mbuo gorngv nyei waac gorngv longx nyei bun ninh mbuo, dongh mbuo haih qiemx nyei dorngx, ndorm muonz wuov, doix zuqc nyei hmuangv doic ni, maaih dauh gauh mv nangc henv yie tengx bouh mbuoqc mv dongz nor yie tengx ninh bouh, hnengx wuom mv dongz yie tengx ninh hnengx. Wuov daux gaux weic mbuo nyei hmuangv doic, dorh ninh mbuo lorz Tin-Hungh nyei jauv, doqc Ging-Sou lo haic daaih yietc zungv benx buonc jienv mingh nyei. Liuz gauh camv naaiv daaih wuov, ndorm muonz naaiv daaih hnangv naaic hnangv lorqc, wuov maaih tengx yie, tengx meih, orn laanh hnyouv zoux horpc hnangv nor, hnamv yangh diuc jauv hnangv oc. Liuz mv haih gorngv camv, gorngv mbu'naaiv duqv. Weic zuqc mangc liuz wuov gu'liemh fin-saeng nyei fiem-fingx nor hnamv daaih nziex, mv haih hemx fu'jueiv, mv haih hemx auv, maaih sopv gengh nyei hnamv goux longx hmuangv doic. Hnangv nyei fin-saeng gorngv tengx dorh ceix hmuangv doic nyei sienx fim fai oc, fai tengx gong hinc hnamv bun hmuangv doic oc. Hnangv naaic nor, naaiv gengh benx longx haic oc, longx haic nyei nyungc zeiv yiem naaiv buo dauh oc, fin-saeng dongh ninh mbuo duqv hinc hnamv yietc kang jiex yietc kang, dongh mangc ninh mbuo nyei eix leiz fiem-fingx. Hnangv nor gorqv-kaeqv nyei, gorqv-kaeqv nyei buonc aengx jienv nyei oix jaax deix haaix norm fai yiem naaiv deix buo biei norm oc, nyei hnamv dongh mbuo duqv hinc cuotv, dongh mbuo ganh nyei maengc duqv zoux cuotv. Yie laaic duqv meih mv naaic yie naaic laah. Yie mbuo ganh i hmuangv nyei mbuo dorn hlo oc, cuotv cuotv mingh mv gaengh dorng jaa lorqc, cuotv mingh zoux gong yiem jiu-baang liuz nor, mbuo ganh i dauh nor mv baac daaih oix zuqc hinc hnamv. Mv maaih mbu'ndongx mienh daaih nzaeng hnamv laaix mbuo ganh i dauh nor za'gengh zuqc hinc hnamv camv nyei. Hnangv gorngv fin-saeng mbuo nor gorngv laanh oix zuqc tengx laanh, mv gorngv gong, hnangv gorngv gong faix, gong camv, gong zoqc ndongc haaix oix zuqc laanh tengx laanh nyei jauv la'haaix. Nzengc naaiv laanh yiem nyei biauv naaic nor, zouv lai-hnaangx nyei gong la'haaix naaic benx nyei gong, zouv lai-hnaangx naaic. Mbuo ganh la'haaix daaih zuqc zouv nyanc zouv hopv, mbuo ganh zouv. Waac tengx zuqc m'sieqv dorn, weic zuqc m'sieqv dorn yaac mbuo nzunc baav naaic ninh mbuo gong zungv gauh camv mbuo nyei. Naaiv mbuo aengx bun gong ninh mbuo zoux naaiv haiz za'gengh haiz bengh korv-lienh haic ninh mbuo. Se gorngv mbuo tengx duqv haaix nyungc mbuo tengx duqv nor, buatc ninh mbuo yaac gorngv ninh mbuo nyei gong zoqc njiec, ninh mbuo yaac maaih qangx hitv kuonx la'haaix nor, ninh mbuo hnyouv yaac gauh longx deix. Mv baac yie buatc waac laah douz mingh mv nzunc janx-zei, janx-zei bung mingh nzunc nor, mv zeiz gorngv doqc ninh mbuo bung lorqc, mv baac yie buatc lunx deix baav naaic bun ninh mbuo m'sieqv dorn zoux gong kouv gorx, ninh mbuo daaih nanv jienv điện thoại yie haiz, se gorngv benx nyei dorn naaiv nziex baac bin fiqv gu'kuotv lorqc. Buatc m'sieqv dorn naaic gengh kouv dingc, m'sieqv dorn naaic gengh kouv dingc. Haaix nyungc oix zuqc zoux, uix ngongh, uix dungz, uix jai, zouv hnaangx, aengx mbenc lai-hnaangx, nzaaux yienv, aengx zouv nyanc baac hnaangx nzengc, zorqv norm ziu daaih, wuov mingh gaatv gaatv norm ziu dapv jienv tongv, zouv, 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 zouv ziangh muonz nyei zouv zuoqc zouv jienv yie ndorm uix dungz. Gengh haiz zoux gau buatc mbuo m'sieqv dorn gengh kouv nyei. Nor youz aac, youz mbuo deix, youz fai zuqc mangc deix norm dorngx oc, zuotc deix zanc fim fin-saeng nyei nyungc zeiv, zuotc deix zanc fim nyungc zeiv. Lui-houx, m'sieqv dorn lui-houx nzox duqv nyei, ninh fin-saeng gorngv nzox duqv, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei aqv, mbuo mv qiemx zuqc gorngv haih baamz haaix nyungc la'haaix oc, gunv binc nzox, nzox duqv nyei, zengx jienv nzox. Se gorngv tengx jienv meih m'sieqv dorn, meih m'sieqv dorn gauh maaih hnyouv qaqv. Liuz naaiv dauh baav naaic, m'jangc dorn liuz mv dorh fu'jueiv aqv, m'sieqv dorn zuqc dorh fu'jueiv nyei, nqa'haav maengx zoux gong. Gengh haiz kouv aqv, korv-lienh haic. Youz mbuo yietc zungv oc, hnangv jangx maaih dauh wuonh zanc fai? Jangx wuonh zanc gorngv, ninh benx yietc dauh, mv baac yietc dauh dorn buatc ninh ziangh horngh haic lorqc, benx ninh ziangh horngh haic. Daaih ninh zuotc zanc fin fin-saeng nyei nyungc zeiv mv bei laac, longx laengz zingh oc. Ok, naaiv laengz zingh oc, laengz zingh oc, yietc zungv mienh muoz duqv juangc jienv jiu tong buangh doic yiem naaiv. Laengz zingh oc mbuo yietc zungv dauh dauh fin-saeng duqv taan taux oc, ih muonz nyei wuov hnamv, hnamv hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo, liuz setv mbuo ih ganh aengx jaa deix jienv nyei nza'hmien buonc gorngv taux nzunc baav hnangv meih ndaam daaih mv baac nangh duqv zoux. Ndaam ngorc yie nzaaux hnangv naaiv nor, nangh duqv nzaaux nzunc baav meih nzaaux. Naaiv mv baac ih ganh nyei buonc gong naaiv se hinc hnamv bun hmuangv doic nor, ndorm-ndorm fungx gu'nguaaz sieqv mingh doqc sou nor, nyei gong-bou dongh oix zuqc ndorm-ndorm mingh fungx. Se gorngv yie yiem ziangh hoc liuz, muonz-muonz yie mingh zipv gu'nguaaz sieqv nzuonx oc, liuz mingh hei fungx liuz gu'nguaaz mingh longc hoc mingh horqc dorngh liuz, yie zuqc mingh hei maaiz oc, maaiz lai-hnaangx, maaiz lai-hnaangx nyei jauv naaic, mv deix yietc zungv se benx nyei gong dongh yie liuc leiz, liuc leiz weic hmuangv doic hinc hnamv bun hmuangv doic wuov nyungc oc. Hnangv naaic nor naaiv se benx yietc nyungc dongh mbuo hinc hnamv oc, dongh mbuo maaih nyei hnamv dongh zoux cuotv daaih. Hnangv naaiv mienh muoz, mbuo juangc jienv tengx jienv oc, yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz hnangv a'jang maaih deix dongh wuov kungx bun auv zoux hnangv fai, fai maaih deix auv kungx zunc nqox zoux hnangv fai, zuqc laanh tengx jienv oc, i bung duqv tengx jienv oc. Hnangv naaic nor, yie tengx meih, meih tengx yie oc, hinc hnamv bun doic ceix jienv mbuo nyei hmuangv doic camv, maaih hnamv jaa camv jienv faaux liuz. Lengc jeiv nyei naaiv dauh oc, Fuqv Waac Leiz, Fuqv Waac yiem Laauh deic ninh gorngv, mienh muoz fin-saeng mbuo, mv daaih mangc deix Laauh deic fai daaih mangc deix mbuo oc. Yie mbuo jangx taux meih mbuo camv haic nor oc. Naaiv Fuqv Waac Leiz aac, gorx yiem haaix norm mungv haaix norm saengv oc. Wuov jiu tong deix oc mbuox yie mbuo. Caux jienv naaiv dauh Loz Catv oc, Loz Catv yiem Hueiv Liqv wuov, hiuv duqv gorngv meih maa mv longx yaac bueix jienv wuov coux meih ih zanc dorh jienv maa daaih yiem jienv oc, yiem naaiv biauv liuz aengx zuqc goux maa yaac aengx zuqc gong. Tov Tin-Hungh tipv qaqv oc. Loz oc, Loz Catv yiem wuov Hueiv Liqv wuov, aengx caux jienv naaiv dauh Muangx Sally ninh gorngv, tov mbuo nyei Tin-Hungh bun fin-saeng mbuo hnoi-hnoi maaih buonv-sin wangc siangx haih borngz duqv m'sieqv, Gong oc, yie doqc dorngc fai doqc nangc, doqc ndortv fai oc, naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz oc, yietc zungv duqv fiev waac daaih oc, jiu tong laengz zingh oc, qanx gaax laengz zingh camv oc, laengz zingh yietc zungv fin-saeng naaic oc. Hnangv naaiv nor, nor setv mueiz mbuo oc, longc naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo daux gaux liuz tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo hoqc nyei ih muonz nyei hnamv nor haih daaih daaih longc yiem oc, caux jienv naaiv dauh muoz oc, longc guon saeng-den naaiv oc, yietc duqv fungx biangh daaih dorh liuz laangv yaac fih hnangv nyei oc. Gauv yaac gorngv dauh gauv se qin ninh gorngv maaih gong camv nyei nor oc, maaih gong camv mbuo zuqc tengx jienv zoux oc. Yiem mbuo benx gorngv yiem mbong yiem บ้านนอก nyei mienh oc, mbuo nor zuqc tengx jienv jaax nor oc. Laengz zingh oc, laengz zingh nor mbuo setv mueiz ih muonz mbuo nyei gong-bou se oc, zengc dongh naaiv oc, ih muonz nyei juangc jienv hoqc hiuv nyei jauv hnamv hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo. Nqa'haav laai se aengx tov yiem fuqv fin-saeng oc dorh mbuo daux gaux oc, juangc jienv daux gaux weic dongh mbuo duqv hoqc nyei, aengx daux gaux weic mienh muoz hoqc liuz yaac dorh mingh longc oc yiem mbuo nyei hmuangv doic. Da'yietv oc, jang jiez gorn yiem mbuo hmuangv doic i gox gu'nyuoz aengx longc yiem caux mbuo doic oc, doic aengx caux jienv mbuo nyei ครอบครัว se mbuo caux jienv mbuo fu'jueiv hmuangv doic, aengx caux jienv jiu-baang doic liuz fih hnangv nyei. Nqa'haav laai se agape nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv dongh mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih zoux oc, fai maaih naaiv nyungc nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc oc. Deix se waac mbuo dorh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz, yaac bun yie mbuo koi yie mbuo nyei m'zing haih duqv buatc, koi yie mbuo hnyouv haih duqv seix tov jiex nyei hnamv, cing-nzengc nyei hnamv yiem Tin-Hungh daaih. Dorh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo haih aengx maaih qangx juangc Ziouv nyei fiem-fingx, maaih cing-nzengc nyei hnamv, agape nyei hnamv. Yietc daaih yie mbuo kungx maaih wuov jaav nyei hnamv, baamh mienh nyei hnamv, kungx maaih eros, kungx maaih nduov phileo, dongh wuov ginv jienv hnamv ganh nyei doic hnangv, fai zoux longx bun doic hnangv, fai kungx maaih nduov storge, dongh hnamv ganh nyei cien-ceqv mienh muoz hnangv. Jiex liuz naaic yie mbuo mv haih hnamv haaix dauh, mv baac yiem yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, yie mbuo haih hiuv duqv maaih agape nyei hnamv, bun yie mbuo hnamv gauh jaaix gauh ziqc zinh, weic zuqc yie mbuo zuotc hiuv yiem Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv, dongh meih siev meih gan weic yie mbuo. Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh bun yie mbuo duqv daaih nyei siang-fiem-fingx, siang-hnyouv yiem Tin-Hungh daaih, duqv zoix yungz daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz, bun yie mbuo nyei hnamv nduov jaa zuangv jienv Tin-Hungh mingh, jaa hnangv jienv Yesu mingh, bun yie mbuo haih ndorm muonz zuotc longc naaiv agape hnamv, hnamv yie mbuo jiu-baang doic, dongh lomh nzoih juangc jienv gan Tin-Hungh, weic bun lungh ndiev mienh zieqv duqv yie mbuo benx Yesu nyei sai-gorx. Diex Ziouv aac, yaac tov Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qaqv haih hnamv lungh ndiev mienh, dongh mv gaengh hiuv duqv Ziouv, bun yie mbuo haih siev yie mbuo nyei maengc cuotv mingh dorh kuv fienx mingh mbuox ninh mbuo, dorh Tin-Hungh nyei hnamv mingh hinc bun ninh mbuo duqv buatc, weic bun ninh mbuo haih juangc jienv zipv Ziouv nyei hnamv oc. Ziouv aac, yaac tov Tin-Hungh bun yie mbuo haih hnamv yie mbuo ganh nyei auv, dongh Ziouv ceix daaih bun juangc seix gapv daaih benx yietc norm sin, bun yie mbuo haih duqv juangc maengc. Diex Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo maaih agape hnamv bun taux auv, mv dungx kungx eros nyungc hnangv. Diex Ziouv aac, weic zuqc eros se maiv wuonv, mv baac agape se benx yietc liuz nyei hnamv dongh wuov wuonv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Ging-Sou mbuox yie mbuo, zuqc hnamv auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang nor. Tov Tin-Hungh bun qaqv yie mbuo haih maaih nyungc hnamv, bun yie mbuo haih siev maengc, siev ziangh hoc, siev qaqv, siev yie mbuo ganh weic beu yie mbuo nyei auv, weic tengx ninh maaih benx cing-nzengc. Hnangv Yesu oix buatc jiu-baang cing-nzengc, Yesu siev maengc, longc Tin-Hungh nyei, longc ninh nyei nziaamv, longc ninh nyei doz nzaaux jiu-baang, bun yie mbuo yaac zuqc siev yie mbuo maengc weic bun auv nyei maengc cing-nzengc, zuangv Tin-Hungh caux jienv. Diex Ziouv aac, Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo oc. Yie mbuo bun tov Tin-Hungh nyei qaqv tengx yie mbuo hnoi-hnoi dorh Tin-Hungh nyei hnamv daaih longc, tengx jienv yietc zungv muangx nyei mienh mbuo fih hnangv nyei, bun dorh Tin-Hungh nyei hnamv daaih longc yie mbuo ndorm muonz nyei maengc haih duqv benx zuangv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux, weic zuqc yie mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yie mbuo nyei se-jeiv nyei fangx zeiv se maaih Tin-Hungh nyei hnamv wuov nyungc. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo. Daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz dongh muangx nyei oc. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng, mbuo i buo daaih fin-saeng oc, zanc yaac fuqv fin-saeng, ndau wuov gu'nyuoz fin-saeng, zanc fin-saeng caux laaix, yaac caux mienh muoz yietc zungv oc, yietc zungv ih naaiv maaih ziex dauh mbuo fiev nzaangc daaih yie mbuo buatc nyei lorqc, nziex maiv ziangh hoc doqc cuotv naaiv hnangv aqv. Yaac lengc jeiv nyei dauh Melissa Saeqv Jaax oc, ninh gorngv mbuo oix zuqc zuotc Yesu nyei hnamv naaiv za'gengh zien oc. Ih muonz hoc dauh hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh, zuqc hnangv Tin-Hungh hnamv nor, weic zuqc zuotc Tin-Hungh, zuotc Yesu nyei hnamv. Naaiv nor nqa'haav laai laah mbuo muangx diuh nzung, muangx diuh nzung wuic nyei nzung liuz nor, taux jienv naaiv wuic, yiem wuov wuic baaux nzung nyei ziangh hoc oc. Hnangv naaiv se mbuo zeiv jiex nzengc mbuo naaiv oc, mienh muoz aac. Naaiv bye bye mienh muoz. Ok, bye bye oc. Bye bye oc. Baengh orn oc. mingh daaih. Haa^le^lu^yaa, zaih hnyouv Ziouv longc bungx mbuox yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei qaqv maiv haih hoic yie, maiv duqv zengc yie nyei limc mi'aqv. Yie duqv hnyouv weic meih nyei mbuox, Ziouv Yesu, tengx yie jiez sin daaih. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, nzengc Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa, daic nyei qaqv maiv haih hoic yie, maiv duqv zengc yie nyei limc mi'aqv. Yie duqv